vbene imẹ khian ta, ne imẹ ke na tuorre. Iye Prince rre emwa. Hello? Hello, wa kue ni guan. Gu ma guan. Imẹ te guan, Prophet Atiti, e platform wẹ mẹ rre na. Si uwẹ Esther Ajoja ni mẹ platform wẹ, ọni na bolo fua. Number two, I te guan, Esther ẹrinmwi mwẹ ne I ya nian ta, wẹ ne ọ ta le ya ni mute, ẹ ya gha guan, ọ do a fian mwẹ ye ẹmwẹ unu, I like ẹre. Ọ rẹn ghi iran guan, ne wa mute na, ọtẹn mwẹ, ọtẹn mwẹ. Nọ rẹn. Don Prince Bọsian. Don Prince Bọsian, Don Prince guan kpẹkpẹ gbe sẹsẹsẹ, na wẹ ne okpia ni mudia ni, Don Prince Bọsian. Emwi ne a ta, wa kue ni guan. Wẹ ne a gbe sẹsẹsẹ yọ, emwi ne ọ sẹ iran na guan because imama iku ọre emwa. Wẹ ne ta. Idamwẹ wẹ guan khian, guan khian. Ẹhẹn, okay. So, ọ sunu, ne I rhie ebo guan, abi ne I rhie Ẹdo guan? Ye Ẹdo guan, Ẹdo ma hin. Okay. So, ivbi Ẹdo, wa listen emwi ne ọ sunu. Irọghe ọghomwẹ, wa ya rẹn mwẹ mọ Don Prince, esughusughu. Esughusughu, ẹ ya rrie owa vbe social media na. Mẹ ya tie otu, wa ya rẹn as Don Prince. Irọghe ọghomwẹ, ẹ mama iku ya tie mwẹ. Ọ ghi tie mwẹ, ọ na wẹ, "Hello, baba, Don Prince." Mẹ nọ mama iku, na wẹ, "Ae mama iku," ọ na do try nọ describe egbe ẹre. Ọ na wẹ, "Ọ ma, vbe ọ sunu?" Ọ na wẹ, ubẹghe social media na, ọ na wẹ, adulterous, ẹ rẹn gbinna. Enọ rhiẹn la social media because of adulterous. Rẹn ma do miẹn wẹ okhuo ne ọ marry nẹ, ọ ya wa adulterous. Irẹn must guan in the matter. Ọ na wẹ ọ mwẹ okhuo ọkpa na tie ọmọ mẹ ebo, ọni okhuo ne u mu picture ọghẹe ladian na. Ọ na wẹ okhuo ni ọ ya wa adulterous vbe owa ọdọ. Na iran gbe ẹe ba. Na ne iran ya gbe okhuo ni ya adulterous rre, Frankie i gbe irẹn ba, na ma ne Frankie gbe irẹn ba. Vbene a guan na, Frankie viọ e picture ghi vbe irẹn, avbe etiẹn irẹn ya fẹfẹ, okuo la irẹn owa, ẹzọ irẹn ghi ye. Wẹ Don Prince, wẹ ya, iran gie mwẹ bu wẹ a dee, wẹ iran wẹ te gbinna mẹ. Na wẹ madam, e matter na, imẹ ke suẹn gbinna ne uwẹ, u wa dee platform mwẹ, u do ta emwi ya ne ọ sunu, emwi ne u miẹn vbe social media, u do tae. Ọ na wẹ ọ ma, na wẹ dẹghẹ ne I hẹn ya rre platform na wẹ ota, ya muẹn ladian. Giligili, na do muẹn ladian. The woman ya dee, mama iku. Mama, ọ na, mama iku vbe rre, ọ vbe te ọghe mama Lizzy, ọ mama kpa nọ mwẹ, a restaurant vbe Belgium na tie mama Lizzy K. Ọ vbe te matter ghẹ. So now, ọ ghi sẹ platform mwẹ, ma, Atiti wẹ ne I ta. Idamwẹ wẹ, idamwẹ wẹ, ya block ọmwa. Prophet Atiti wẹ ne I ta. Idamwẹ wẹ, idamwẹ wẹ, guan khian, ọ ghi sẹ platform mwẹ. So now, ọ na do mu the matter rre, ma na do a guan kan. Okay, ọ ghi mu the matter rre, ma ya do a guan kan o, a na do a guan, okay, mama Lizzy na do climb. Mama Lizzy ghi climb. Now, iran vbe mama Lizzy na do try my best because the mama Lizzy wẹ ni wẹ na miẹn, iran must to gbinna because ọ ta khian wẹ emwa wulo ye, okpia wulo ye oghian wẹ, ọ ta khian. So mama Lizzy mu ohu nẹ wẹ iran must to fuck her up, ẹmwẹ na ta sẹ. But so glory, e platform mwẹ na ẹ ti mu pity yọ, na do make sure we settle iran. I ghi settle iran nẹ, na okay, ma, okhuo ne uwa wa tie adulterous na, na tie ọmọ mẹ ebo na, mẹ nọ mẹ ma na tie ọmọ mẹ ebo. Na wẹ, okhuo ne uwa wa tie ọmọ mẹ ebo na, let's talk about this ọmọ mẹ ebo matter. What to do? Eke ni na, erriọ ọmọ mẹ ebo wa ya send request. Ọmọ mẹ ebo ghi send request, emwi na do a nọ ọmọ mẹ ebo ta. Na wẹ, ọmọ mẹ ebo, na wẹ, wa ku emwi ta, na de ye mi. We dey hear you. Hear me? We dey hear you. Abẹ ne iran dia ye ọmọ iran gbe ye si ọ. So, ọmọ mẹ ebo ghi climb. Ẹ na nọ ọmọ mẹ ebo na, platform mwẹ, platform esughusughu na khin na, a to ghi mwa. Ma sa mwẹ na, enikaro ya, ẹ i ga. So, na ọmọ mẹ ebo, tama mwẹ ẹmwata, a wu wẹ adulterous, a ya gbe uwẹ khian vbe owa ọdọ, owa ọdọ ke u na marry, a wu ya, u ya fi owẹ ye oha, u ya lele okpia ọkpa na tie Oliver, u lele. Gu mwẹ guan Ọmọmebo. Ọmọmebo na wẹ, brother Don Prince, ne I wa ta ẹmwata ma wẹ. I ma friend Oliver, ọ si Oliver na tie Osamede Black Boy, ẹ i rẹn friend. Wẹ mẹ ta na, ọ na wẹ, ah, I na wẹ iran gu ta Oliver, wẹ wẹ o, ọ wẹ just Oliver, he was like a godfather to her. Ma sa mwẹ na wẹ Osamede Black Boy, ẹ i rẹn friend. Irẹn te vẹ boy wẹ, I ma friend Oliver one day. Ọnii na bolo fo na, but vbe irẹn gu do gha gbe uwẹ na. So, a na try na set, erriọ Esther vbe Jerry do ya la ọ. Esther vbe Jerry la ọ, so a na try na, okay, since matter na rre otọ nẹ, let's settle it. A na try na settle matter. Eke ne a na settle matter, Jerry na vbe do tọ ghe iran ẹzọ rrọọ, ya wo, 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 but I ma care. My own was just to make peace. Ne peace ya rre ya. Now, eke ma na settle matter, Jerry rre evba, Esther rre evba, the next thing, Esther na tama Jerry wẹ, mẹ ma ni mẹ ta ẹmwata, wẹ ne imẹ stand yọ wẹ, Ọmọmebo gele ya ghẹ. Wẹ mẹ defend Ọmọmebo, wẹ mẹ ma ni mẹ ta ẹmwata. Now, ya, wẹ bẹghe wẹ, ise Ọmọmebo ne ọ wẹ, wẹ ya ghẹ ọre emwa na, ọ guan na, wẹ ma bẹghe, mẹ ma bẹghe, ọmwa ne ọ bẹghe emwi guan, okay, now, let's investigate the matter. Eke mẹ na wa guan, the next thing, erriọ Esther wa ya tama Jerry, ọ wẹ Jerry, wẹ ghi mẹ mwẹ platform mwẹ na, mwẹ platform Don Prince kherhe gbe, Don Prince kherhe gbe, erriọ Esther wa ya tama Jerry wẹ ne iran kpa. Jerry, erriọ wa ya kpa rre platform, ọ na wa ru live video, erriọ wa tie Jerry, Jerry na wa vbe lele. The next thing, ọ na mu picture vbe Ọmọmebo ladian. Peace mẹ, e side mẹ o, Esther na rre platform, ọ ghẹ vbe ma rre peace. Esther na suẹn gbe family Ọmọmebo vbe odọ. And this is a woman ne ọ marry vbe family, wẹ vbe ya marry, erriọ okhuo na vbe marry. Wẹ ma i reason nẹ wẹ a, ẹ wa va kpa rre family na, there are so many women ne ọ vbe marry vbe family na. Wẹ gu a ja ya okhuo na egbe, wẹ vbe miẹn wẹ gbe okhuo na for years, a vbe ta na vbe settle, wẹ wu wẹ kue, wẹ ya gbe Ọmọmebo vbe odọ. That means wẹ need a saga. Nigeria ya tama wẹ, la rre ọvbokhan mwẹ. Epa, ti mother for me yo du hun. Mo ye do khun, we send you a request. This is Don Prince, try no go the matter, ga try na wẹ. Since wẹ wo ma, wa wo ghe the proof re, wẹ, wa wo ghe the proof re. I want to see the proof. U ma sa mwẹ na. So now, before we know, erriọ ya gba Ọmọmebo vbe odọ, gba Ọmọmebo. Now, okay, Sam, now, so Esther, ẹzọ na mu gi mẹ, mẹ bu ẹre, mẹ peace a ya rọ, wẹ wo ghe nọ wẹ, uwẹ a cause wahala Edo cyberspace. Ẹvbo ne imẹ na number two man. Mọ number two man vbe Edo cyberspace. Epa, ẹ ọdafọn mwẹ, ọ mu ye odukhun, ma vbe mu ye odukhun. E Jerry ọdafọn mwẹ, picture ghẹ ọdafọn, ọdafọn ẹgun ẹro wa, ọ na miẹn vbe ọdafọn a rre platform ọvbe, ọ na rre platform ọvbe. Wẹ va rre kọkpa ne uwa guan. Mẹ like understand na. Iwe a gha guan ba nẹ. Wẹ lọ Don Prince, ọni e problem wẹ, wẹ mẹ dian ro gua, wẹ gbe si. But when you but distract me na, distract me. Tọ ọdafọn a guan, ọdafọn guan nọ ya de nọ ọdafọn, ọdafọn mẹ re mu mẹ. Na ni vbe de social media. Iran kpa social media na. Wẹ ye fi ẹmwẹ ọmọ nu tẹ mwẹ. I ma ni tie ẹbọ ne ọmwa rhọkpa wa la, I ma ni tie ẹbọ ne ọmwa rhọkpa. Wa gu mwẹ guan, ne make that made a mistake. Atiti, emwi ne I ta na, you know say iran na lo tẹ mwẹ, ma ke, wẹ ghe ma vbe uwẹ, ma vbe mwẹ eba na mi shi. Ọ ma te kẹkẹ ni rre, but I want to say the truth, ọ ya mwẹ ya de emwa. So now, yeah, so, so now, wa guan mudia. Okay, everywhere good. So now, ekene Esther vbe Jerry ne ya gbe Ọmọmebo vbe odọ, for Jerry to tell Ọmọmebo wẹ lare okhuo na, ọ vbe marry vbene uwẹ vbe marry vbe ẹgbẹ na, gia si a re, Jerry ma kue, Jerry na suẹn gbe. So mẹ na do mu, na wẹ maybe a David ọ gi iran, ne iran gbe Ọmọmebo, mẹ na suẹn gbe David gbe, ma na suẹn saga. Eke ma na suẹn saga ni na, the next thing, ọ mwẹ musician mwẹ ne ọ kpe mẹ. U ma understand mwẹ na? Even before ma ke suẹn saga, ma suẹn saga nẹ, the next thing, Esther, ọ na mu picture ọkpa ladian, ọ tie Ọmọmebo, ne ọ tie Ọmọmebo, vbe erha vbe iye, ọ na gbe HIV vbe picture, ọ mu HIV, ọ na ya promote, ọ na ta ọ mu HIV, ọ vbe platform ya wa gbe ne HIV lele picture ghẹ. Mẹ ma guan na ya, na ye wan, ọ ghi mẹ, esade ẹmwata ne ọ rre mẹ ye. So the next thing na, a musician ne ọ vbe do kpe ne imẹ, based on say, wẹ ghe saga na vbe a wẹ, a wa vbe crack a joke uwẹ, emwi ya wa, a saga, saga, ọ ghi mẹ, mẹ wa vbe rhie emwi ya wẹ joke. Na wa vbe a rhie musician ni ya wẹ joke. The next thing, Esther wa rhie picture musician ni vbe rre ọvbokhan, ọ na wa gbe na rre lele picture. Ọ na wa gbe na rre. Ebu ẹni ma vbiẹ ne ẹdẹ ya, ẹdẹ te gbe, ọ wẹ te cut, iran te gbele iran wa wẹ vbe ọ sunu. I na do a, the boy na, the boy na ya. Ugbe Kester, dọnọ ka suẹn gba RIP ye picture wan. Esther nọ na, ẹ mẹ tama uwẹ dee na na, mẹ ma to, ya to ghe wẹ ne ọ dubọ na. Esther na gba ru, eke na RIP lare mẹ tama uwẹ na, eke na RIP lare. Ba wẹ iran to ghe ni guan. Hello. Yọ ka suẹn. Yọ ka suẹn. Wẹ ni a sẹ gbe ta, yọ ka suẹn. Okay. Abuja nẹ, Esther Abuja ni guan. Ya dẹgbe nọ ta ni Pa Jerry, Bros Jerry, la wowo, wa guan baba, wa guan, la wa mudia. Ne ọ gie ọghẹ fo gbe, a vbe gie owẹ, a vbe gie settlement ma ni. Okue peace. Atiti, Atiti, mẹ rhie oghe avbe saga, mọ esughusugu. Ọmọ ni a ta lo ghe ma na, I gha tọ mwẹ ne kpa. Don Prince, Don Prince, wa ghi a sọ ne e part ti ya, e part ti yọ, e part ti wa wẹ ne wa te Atiti, Atiti. La wo wo with due respect, wẹ e part ti, e part ti la wo wo mọ. Dẹdẹ ne uwẹ la iye ne ọ shaki wẹ na. Mudia Pa Jerry, Esther Gbadafa guan. Ni mudia nẹ, mudia nẹ ne ọ ka guan fo nẹ, mudia, mudia. Prophet Atiti, uwẹ ne imẹ ta. Damio. So now, Esther ya mu musician ni ladian. Esther na gba RIP lele musician ni picture. Esther na suẹn saga musician ni. So, mẹ ma rere ladian na guan na, the musician na do gbe, eno rhie mẹ mu, the musician na gbe voice call, ya apologize to Esther. Esther na post ẹre. The next thing Esther na ya gbe ẹre da ẹre. I gha wẹ, ore okhuo na mwẹ media. Ọmwa ne ọ wa apology nu wẹ with video, with everything. Wẹ na mu picture wẹ ladian ya gbe, okay, Esther, emwi ne ọ sunu na, I want to enter raw saga with you. Ya rhie RIP khan wẹ, mọ Don Prince, ya nọ mwẹ. Ya rhie RIP khan wẹ. Now, mẹ ne ọ ma te a gbe Esther family, e David mẹ te a gbe, iye David mẹ te a mu ladian. Ẹmwẹ ne I na wẹ okay, ọ de mẹ na gbe iye David ni, Esther wa ghọghọ. Ẹmwẹ ne I fi iye David a re, ẹnẹ I fi Esther. Ẹni suẹn viọ picture tiẹn ya ladian video ya, ẹna gha gbe na RIP ni picture ghẹ, eri mẹ ya suẹn RIP. And that RIP now is going to last for 3 years. 3 years or last. Wẹ ta, mudia nene gu ẹguan Prophet Atiti, wẹ ne wa gu ẹguan. Wẹ nọ sisi yẹn gbe ma 3 years, yẹn gbe iyore for 2 years. Ọ gbe ọmwa na for 3, so, ma ni 3 years. Wẹ mudia na, wẹ mudia mẹ guan de na, eke na RIP lare mẹ tama uwẹ na. Okay, now, ọ mwẹ lady ọkpa nọ do guan ban na tie Sweet Baby. A Sweet Baby ni, allegedly, ọ wẹ irẹn biẹ ne senior brother Ọmọmebo, the Sweet Baby ọ guan ban nọ wẹ 2004, Oliver wẹ Ọmọmebo. A Sweet Baby ni, ne ọ rre emwa na na, irẹn biẹ ne, allegedly o, ọ wẹ irẹn biẹ ne ọtẹn Ọmọmebo. And then ọtẹn Ọmọmebo ni ọ wẹ irẹn biẹ ne, ọnii do guan vbe platform imẹ vbe na, ọnii te emwi ne ọ bu baba, ọ te emwi ne ọ bu. Now, for 8 years ago, ọ wẹ irẹn eva ke gbe a re, ọ wẹ Sweet Baby ma move on, ọ ma move on, Sweet Baby ma move on. For 8 years. Now, eke ne iwinna na gbe iye irẹn egbe tiẹn, ọ wẹ evba ne Sweet Baby na ya guan. Ọ wẹ Sweet Baby mudia evba, ọ ta le different different oghe ne ọ mu iran gbe otọ. Ubẹghe Sweet Baby, emwi ọkpa ni ne ọ ba ni like, ọ ghi rre, ọ na ka wa zẹgẹ ta ẹmwata. Ọ wẹ Ọmọmebo, ọ wẹ te ọ ghẹ vbe owa ọdọ, ọ wẹ irẹn ma rẹn. This is ọmwa ne Esther wẹ ne imẹ do wẹ prove obọ ẹre. Esther wẹ imẹ do rhie prove obọ nọ na, but ọmwa na rre na, ọ wẹ Esther u ke suẹn. Dọmọ, ọ ma ta wẹ ọ ghẹ ọfọkọ okpia ni vbe ọ gu ye otọ, ọ ma ta. Don Prince, Don Prince, ni clear wa. Mudia ni zẹgẹ guan, wa gun mwẹ guan, wa kue ni guan. So now, ọmọ wẹ te ọ ghẹ vbe owa ọdọ o, te ọ ma ghẹ vbe owa ọdọ, wẹ irẹn ma wẹ, but 2004, ẹyan Oliver wẹ mu egbe. And 2004, Ọmọmebo ma marry vbe ẹghẹ ni. Ọ ma sa mwẹ na. Na Ọmọmebo wẹ ne irẹn ya a wẹ irẹn, ọ wẹ irẹn ma lovbiẹ kugbe aro, ọ wẹ iran wẹ na mu ẹbọ rre, irẹn te vẹn. Ne irẹn ya wẹ irẹn, wẹ sẹ whether 2018 abi 17, iran egbe iran do wẹ marriage ma do scan. Ọ wẹ ne irẹn ya rẹn ẹtin na. Ọ wẹ wa irẹn ye, ẹ ma ye fi wẹ ye wọ, fi wẹ ye wọ. Ọ wẹ just wẹ, ẹtie, wẹ mudia, Atiti. Ọ wẹ ẹtie. Don Prince, Don Prince, mudia wa. Wa ya ni deba, Don Prince, aro ẹ wa ya vbe viẹ ya ladian. Gba mudia. Don Prince o, ẹ gui o. Uwẹ emwi ne okhuo ni Sweet Baby ka ban. Ọ wẹ 2024, imẹ na ta ban. 2004, 2004. Ọ rẹ, wa tie Oliver lovbiẹ kẹ Ọmọmebo. Yeah. Without proof, mudia ne unu ya guan o, mudia ne Atiti, unu ya guan without proof, ka mudia wa allegedly, mudia allegedly. Unu ya guan, ẹnẹ ya guan ta lo ghe ya. There is no proof, allegedly. Epa Buda, Epa Buda, Epa Atiti, Epa Atiti, wa mudia, wa mudia ne Epa Atiti, Epa Don Prince, Epa Don Prince. Mudia, my sister, all of una go talk, all of una go. Mudia, nani wa use get clever ni, Epa Don Prince. Mudia, wait, no confuse me. Make I quick talk wetin I wan talk. 1 minute, remain 1 minute, make finish. Yes, sir. E just remain 1 minute. Wọ yan platform na, abi okhuo gbi jua, Prince, okhuo gbi jua. Wọ yan platform na. U gie emwa vbe guan. So, Prophet Atiti, wẹ ne mẹ ta na. So now, wa mudia. Wa nọ vbe ọta, imẹ finish na nọ vbe ọta, imẹ finish na nọ vbe ọta. So now, do you know that, Prophet Atiti, do you know that ma I investigated the matter? A na do bẹghe wẹ, ọmwa ne ọ rre uwu matter na gha re, ehẹn sẹ David, ne ọmọ mẹ ebo marry, ọdafẹn ọmọ mẹ ebo, ehẹn sẹ ọghẹ ne ọ ka biẹ nẹ, ne iran ghi rrọọ, ne iran wẹ ọnii ọ ghẹ ẹre, ne ẹvbo ya rẹn vbe Benjo wẹ ọnii ọ gele ghẹ, ne David khufu a ye owa rre. Now, ọnii na do a si Esther. Ọnii gha fi information ne Esther, ne Esther ya gbe ọmọ mẹ ebo. Later ire, David ghi khu ọmọ mẹ ebo ye owa rre nẹ, e woman na ya fi jeep nọ, David dẹ, and e woman na na ọmọ ọdọ vbe owa, rẹn ya marry nẹ, wẹ ya si wa mudia nọ wẹ ni guan, wa ziegbe nọ wẹ ni guan. Ọ wẹ na tell ya, we go talk everything, we go talk everything. Atiti, Prophet Atiti tell us we go talk everything. We go talk everything, we go talk everything. So now the woman na, he married to Esan woman, Esan man. The woman na Esan woman, he married to Esan man. Now he go leave his husband for house, he go go dey eat for his ex-husband house, dey drive the car. He go dey write picture say make ọmọ mẹ ebo go kpa. Esther go still dey support that woman. Esther go dey come out dey support. And this ọmọ Esther know say na wa for Benin, say your ex wey don marry no suppose dey drive your car. Where you dey sit down put, you still dey sit down put, the ex go still dey sit down put. As Benin people wey dey there. Ya na watakpa, ya na watakpa. Okhuo ne David ka marry. Ọ ya marry okpia vbe nẹ. Ọ da fi moto David. Ọ da fi moto David, ọ la the story wẹ mi bi evba, wẹ mi ya. Esther support okhuo ni. After wẹ ikue ọmọ mẹ ebo ye owa nẹ. After wẹ ikue ọmọ mẹ ebo ye owa nẹ. Ọmọ mẹ ebo wẹ ghẹ ne ya rre evba, wẹ na ma sunu. Ọ wẹ David wẹ, ọ wa le ya gbera. Mudia nẹ na ni gie ugie David. David la wowo. Iran wẹ, obọ ọmwa, a ya si emwi ne ọ lọghọ ọmwa. Do okhuo na ka biẹ ne ugbẹn nẹ, ọ kpa sẹ ugbẹn a nẹ. Do do kpa ọre owa ọdọ, ọ da mu imoto wẹ da fi, okhuo ni ma wish wẹ wiẹ. Okay, iran vbe Esther plan nẹ. Iran bu, iran yan gbe David wa. Iran yan gbe David wa, mẹ David iran. Iran yan gbe David wa, iran gbe David wa, Epa Sisi wẹ vbe guan ne uwẹ vbe tọnọ na. Jerry, wa ka media na mẹ rrọọ, mo esi wa ka. Iran ka. Don Prince, Don Prince, wẹ guan nẹ, wẹ vbe mute rhie ẹghẹ nẹ, Mummy Esther vbe ya guan wa la. Jerry rre wa na si, Jerry vbe gu ma guan, Mister Jerry. Mister Jerry, my brother, ọvbokhian. Mister Jerry. Nani? Ọvbokhian baba. Ọvbokhian baba. Wa ya dọmọ o, wa ya bu bavan. Ọvbokhian. Emwi ne ọ khin, my brother, ghẹ, iran wẹ ghẹ, a rhie umẹ sọtẹn mwẹ sọn. Wẹ mwẹ ya fẹ ne iran wa talọ ke Edward. E Don Prince na, ovbi ugbogbo. Ọmwa nọ rre odẹ ẹmwata. I ma mwẹ ke, ivbi uvẹ ọvbọ kie platform vbe ẹdẹrriọ, ọ na guan. I ma te wi ya la evba ni. I ghe vbene ọ ya guan, I zẹ guan guan, ọ na do a te kisa jọ kẹ kha. Ọ wẹ Esther vbe Jerry lẹ nẹ nian. Emwi iran lẹ ẹre, erriọ ima wa lẹ nẹ nian, iran wa suẹn gbe ima na, I do wẹ na na do mu wọn ru. Ẹ na Don Prince ko insult mwẹ, insult ọvbokhan mwẹ. Ẹ i gba nẹ, i gba ẹsẹn. I do ghẹ na wẹ a ya la wẹ, I na la ọ, ẹ na do tuẹ, ẹ na do gu ẹguan wẹ ghe vbene emwi ya ya ye, na do te vbene ivbi irẹn sẹ vbọ. Iran wẹ orhu eva gha gui, ne ogia gha sẹ evba, ọ wa dọlọ. Ẹ i te gha ye, my brother, ẹ ọvbokhan ye vbe a ye. I ma rẹn ne Don Prince, I ma rẹn eke ne ọ na sun, eke ne ọ na kan ẹn, kan ọvbokhan mwẹ, kan mẹ, kan Don Prince. I ma rẹn dẹ nene emwi ne ọ wẹ irẹn la ẹre, ne ọ wẹ irẹn sughusugu, I ma rẹn eke ne ọ ke sughusugu rre. Ẹmwẹ mwẹ ọ wa miẹn ẹmwẹ mwẹ. I ma tie ẹbọ, mẹ tie ẹbọ na, I wẹ I ma rẹn eke ne ọ ke sughusugu rre. Rẹn ma sẹ rọ sughusugu. Ẹ na do ghẹ wẹ, ẹ na do la wẹ, ẹ na do tie Don Prince wẹ, ah, my brother, how far? Ma na do guan. I na do explain very, very ẹsẹ wẹ, ah, vbene emwi ya gha ye. Don Prince na do suẹ, ọ na do nọ mwẹ wẹ, ah, ọmọmọ ebo, iran khama uwẹ wẹ ọmọmọ ebo ghẹ ra. Ẹ i na khama wẹ, ovbi iye mwẹ, iran ma khama wẹ ọmọmọ ebo ghẹ, emwi ne imẹ gu ọmọmọ ebo gu yi wẹ, ẹ ma mwẹ respect, respect family nọ na mwẹ ọdọ. Ọta mwẹ tama mwẹ ne ọ molest irẹn, vbene ọ vbe ya khuọta mwẹ ye owa rre, ọ khuọta mwẹ ye owa rre nẹ for almost 5 months, 6 months, mẹ kevbe rẹn, wẹ mẹ na vbe rẹn. Date mẹ ma vbe tie ọtẹn mwẹ, ọtẹn mwẹ ma te vbe tama mwẹ. You understand me? Na vbe do explain my Don Prince vberriọ. Nẹ, ọghe ni ke gue, I ke tọ Don Prince ne iran rrie ọghe Mama Eku. From there, ẹdẹ ne ima gha gua vbe platform, Mama, Don Prince. Mẹ ya tama Don Prince ni wẹ, iran ma, ọhọ, ọtẹn mwẹ ma khama mwẹ, ọmọmọ ebo ghẹ, ẹ i emwi na mu ẹbọ yi. Mama Eku khian wa kha, wẹ so mẹ, ọ na do tie ọvbokhan mwẹ iyeke, wẹ so mẹ do follow miẹn mẹ na wẹ ọmọmọ ebo gha ghẹ. Na vbene imẹ sẹ na, a wẹ na mu ẹbọ rre, ọ mwẹ emwi na vẹ ẹbọ yi. Emwi ne a ma tama mwẹ, I ya lele ọmwa ru anything. Da wa wẹ saga, ẹ ghi ta wẹ saga, but wẹ na te vbene ọ ya sunu wẹ. Ọ ma gberra 40 years nẹ, a ta ẹmwata because ọ ma sikẹ Osanobua vbe nẹ. Erriọ ni gha ye vbọ. Then ọghe ne Don Prince ta na, my brother, wẹ nọ ne ọ ya mu family ọvbokhan mwẹ ladian ya gbe RIP iran re. Ọ na mu iye mwẹ ne ọ khua ladian, ọ na gha tie ẹbọ ne iye mwẹ. De te ọmwa ne ọ gele rhirhi irẹn gba nọ wẹ iran ọmwa ne ọ kọ rhie evbare wẹ ku irẹn yẹn khin. Okay, a do mu ẹmwẹ ma wẹ wẹ ọdọ mwa mwẹ gbe, vbe ghi ka iye ne ọ biẹ ne okpia, ọtẹn ne ọ biẹ ne okuo, kẹkẹ family ọghe ne ọ vbe ọvbokhan mẹ, vbe ghi ka ẹn vbọ, wa gu mwẹ nọ ẹn. Wa gu mwẹ nọ Don Prince, because Don Prince mẹ nọ mẹ, ọmọ mẹ bọ wa rrie tu, ọmọ mẹ bọ wa rrie, ọmọ mẹ bọ wa rrie igho ne Don Prince nẹ. Ọmọ mẹ kunu ẹnu gu ẹka guan nẹ, ọgbọ ru wẹ gu ẹ guan ba. Kunu ẹnu, kunu ẹnu, wa bẹrẹ wa bi ju ọnu, gu bẹrẹ bi ju. Kunu ẹnu, ẹ guan. No insult, please. Wẹ na kunu ẹnu ẹ guan. Wẹ na kunu ẹnu ẹ guan, wa bẹrẹ wa bi ju ọnu ẹ guan. Wa mudia, Atiti. Atiti, ma tie wẹ yin, Atiti, e platform wẹ na khin. Atiti, Atiti mudia. E platform wẹ, Atiti, e platform wẹ na khin. Anybody nọ tie ẹbọ, drop ẹ nọ rriọghẹ. Block ẹ nọ, ma bẹ. Nọ ya mwẹ platform. Akpọbọ na, akpọbọ na iku. Akpọbọ na, akpọbọ na. Don Prince, okay, ba. Don Prince kan. Ah, Don Prince, no, Bros, Bros Jerry, Mister Jerry, please, the name of God. Don Prince guabọ, ma insult anybody with platform. But how do I go anywhere? Ọ wẹ iran nọ ta, wẹ na nọ ta wẹ, wẹ sẹ nọ na. Wẹ na nọ ta, wẹ na nọ, gu mẹ ka guan nẹ. Okay. Ẹ tie ẹbọ ne anybody. Ẹ ti la wo. A picture. Ẹ gha ni khin. Ẹ gha ni khin, my bro. Ẹ i sunu nẹ. Then erriọ matter na do ya sunu. Ha i wa te matter na fo nẹ, baba, before the next mẹ wa, Don Prince wa ladian, Esther, Jerry, ọ na wa suẹn saga, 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 saga. The next thing, ọ na ya mu musician kpa ladian, ovbi akhasẹ, ovbi epa ghẹ akhasẹ. Ma te vbe rẹn ghe ovbi ẹre nọ. Ọnii na wa suẹn, erriọ iwinna iye irẹn wia o, erriọ ẹki erha irẹn kherhe gbe o. Ọ i zẹ wa so, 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 I na wẹ okay, ne iran ya rre. Ẹmwẹ na wa, vbene ọ wa ya kpẹ ni, wẹ ya rhie obọ kan. Emwi na, I na wa bẹghe, I na wa bẹghe emwi ya ghẹ, emwi ya fẹ, I na wa ko viọ ẹre. Mẹ i viọ ẹre nii na, mẹ ma vbe zẹ mu wẹ epa akhasẹ, ọ ẹre ni khin, eni mẹ wa ya, mẹ ọ gbele ya yọ, ọvbokhan mẹ ọ gbele yọ, mẹ ọ wẹ, mẹ ọ mu RIP ni yọ. I wa mu ẹre yọ nẹ, then, mẹ the next thing, e priest, ọnii so khian, ọ na, iran na wa gha, avbe e blogger na wa gha, iwan ni ya khian, iran wa shọ, iran wa shọ ẹre gu mẹ. Then na wa ko ẹwẹ, ọ i wa rre ẹghẹ ota vbe asọn ni, iran na tie mwẹ wẹ, epa akhasẹ mẹ mu ladian ni, ẹ na wẹ epa akhasẹ, mẹ wẹ epa akhasẹ nọ, because mẹ already rẹn nẹ after mẹ post ẹre nẹ. Then iran na wẹ okay, ọ na do a rinmwian, izẹ rinmwian, rinmwian, iran na vbe do tie ma so vbe ya, iran na do a rinmwian ima, iran na do a rinmwian ima. A i do rinmwian ima, mẹ ghi rre odẹ na tie ọkhan mwẹ wẹ iran rinmwian o, vbene ọ khian sunu na, gia wa forgive e boy na. Then ọvbokhan mwẹ na wẹ okay, iran forgive, ọvbokhan mwẹ na delete ne irẹn mu ye side ọghẹe o. I gu imẹ i ke wa sẹ owa bros, erriọ iran werriegbe ya show ẹre, vbene ọ wẹ erriọ eke, erriọ uvbi iye irẹn wia, erriọ eke erha irẹn kherhe gbe, iran na werriegbe ya viral. Ena khan na na, avbe emwa ne ọ ma mwẹ ebo viọ nọ, ne avbe emwa ne iran gba ọzo, ọ viọ iran wẹ o, ke Don Prince ke ya nọ o. Eni ma ne ọ sunu na na, ẹ Don Prince ọkpa wẹ, iran bun. Ọmọ mwẹ ebo ke family iran ya fẹ nọ. E family mẹ ne ọ wan ne ọ wẹ egbe emwi ne iran ru da mẹ, da mẹ. Ẹmwẹ na, mẹ wa sẹ owa, ọkhan mwẹ wa mu picture ma mwẹ, ọ wẹ nene eba wa ya beg, about whether 2 minutes, ọ ma vbe sẹ 2 minutes, about 15 seconds. Ẹ na wa wa, ẹ na wẹ apology na ma rre acceptable. Ẹ na wẹ a wa, ẹ na wẹ egbe suẹn a share. RIP na wa must to do wẹ egbe do sin wa. Ne ọ de khama agbọn vbene Don Prince ya rhie money gun irẹn, vbene a mu ya rhie money gun nẹ, ne ọ ya do ta wẹ ke erha irẹn kherhe egbe wu ji irẹn wia. Erriọ a sunu, my brother, ẹ zẹ imian imian, I ghẹ ọ i vbe kpẹ nẹ, I vbe ghẹ wa, I miẹn eke na mu ẹmwẹ rrie. Ẹ ya ẹwẹ, erriọ Don Prince ya mu ẹmwẹ na ke Ẹdo, a do wa mu ẹn yan ru, mẹ mẹ nọ ka Don Prince vbe uwu ẹmwẹ na. Okhuo nọkpa rrie police station ya ta wẹ ọdafẹn irẹn ya mẹ rẹ kuẹ irẹn, ne ọ ye ghe 2 years and 200 euro. Okay, a ghi bọ ẹzẹ na, okpia ni ma ghi ye khan. De ne imẹ ghi si vbe uwu ẹre, rẹn na i mu family ọvbokhan mwẹ, mu family mwẹ khian, de ne ima ru ẹre. A rhie okhuo la owa, wẹ ne ọ gbe agia vbe many years, a ye rhie ruẹ la owa. Wẹ ye vbe rre do a mu okpia gbe otọ vbe ore. Eh? I ma understand. Okay. Baba Jerry. Baba Jerry. Ẹ Don Prince a rhovbiẹ mwẹ. Ọ wẹ iran sughu sughu. Dẹdẹ ne uwẹ like cut. Dẹdẹ ne uwẹ like cut, dey cut, igbera gbe uwẹ. Onisẹ. Epa, epa, yẹn mute nẹ. Epa, Don Prince, epa, Don Muku, Don Prince. Epa ni guan. Asuẹn, vbe vbe okay, epa ni guan. Mama Lizzy, mi ya gha rre platform mwẹ. Epa, I ma try ni ma settle ẹre. Don Prince, Don Prince, ya suẹn platform mwẹ. Wẹ ne ọ vẹ ẹbọ yọ, te ọvbokhan ọkpa ya insult na, imẹ settle issue, imẹ settle issue. Wa nọ rẹn te ọvbokhan ọkpa ya saga ya vbe odọ, saga gha kpe uwa. Wẹ gi mẹ guan, e Don Prince wẹ mute. Wẹ na, wẹ mute, wẹ ma ta lọ wẹ nẹ, wẹ gi mẹ vbe guan. Hello, epa, epa, epa. Ni guan. Okay, dọmọ sa, I tuẹ vbe ya fẹfẹfẹ. Irẹn wẹ emwa ya ni rre emwa na, ni gbẹnnẹ vbe evba na, fake account, avbe squad, ashawo ọghe ọmọ mẹ ebo. Ọ rre evba. So, epa, emwi ne ọ sunu, emwi ne ọ sunu. E Don Prince na ru video, ọ i ru video. Ma na danmwehọ, ma ma rherhe guan o. E Don Prince na do a ta wẹ Esther vbe Jerry iran lẹ nẹ, iran lẹ nẹ, Esther vbe Jerry iran lẹ nẹ. Emwi na wẹ okay. Ọdafẹn na wẹ irẹn la wa, ne irẹn la ọ, because wọn okpia ọdiọn. Na wẹ okay ne ọ la ọ, ọ i la nẹ, later mẹ na do la ọ. So, e Don Prince na nẹ ọmọ mẹ ebo ta. Ọmọ mẹ ebo na do ta lo ghe emwi ya fẹfẹfẹ. Ọ i ta lọ nẹ, ọdafẹn mwẹ na vbe do guan. Ọ na vbe do ta wẹ, irẹn rre emwa na na, ọtẹn irẹn ma khama irẹn wẹ ọmọ mẹ ebo ighẹ ẹre. Emwi na na ni, ọ mu emama iku, ọ mu ọru. Ọ ghi mu emama iku nẹ wẹ, rẹn rẹn wẹ ọmọ mẹ ebo wa gele ghẹ. Because vbe ọ gu ya ru e party vbe otọ ọghe Oliver, oghẹ ni khin. Even emama iku ọ vbe a ta vbe ẹghẹ ma na saga ọmọ mẹ ebo wẹ oghẹ ni khin, vbe ọ gu ya ru e party vbe otọ ọghe Oliver, ọ ma tama ọdafẹn wẹ ẹse irẹn ghẹ ẹre nọ. So, emwi na na ni ọ vbe mu emama iku, because adulterous ẹ irẹn gbinna yi. So, evba ni ma na i gha rre evba o, iran na gada, iran na koko saga emama iku vbe ya fẹfẹ, iran ma kue ne emama iku guan. So, at the end of the day, mẹ na vbe do guan. Mẹ i guan nẹ, e Don Prince wẹ ne imẹ tama ọmọ mẹ ebo wẹ ne ẹghẹ gui wẹ ọ ma ghẹ. I na wẹ, oh, my brother, wẹ te tama mwẹ wẹ ne I tama ọmọ mẹ ebo wẹ ne ẹghẹ gui, ọmọ mẹ ebo ghẹ ẹre. De te ọ tama ọdafẹn wẹ iran ya ru e party ni vbe otọ ọghe boyfriend ọghe irẹn. Ọdafẹn ẹre si gbinna, ẹmwẹ ni ọ si ẹe ne ọmọ mẹ ebo na va ọdafẹn uhunmwu vbe epa, ọdafẹn emwi ne I ta. I na wẹ ẹmwẹ ni ọ si ẹe ne ọmọ mẹ ebo na va ọdafẹn uhunmwu. So, because e ka tama ọdafẹn wẹ e ex-boyfriend irẹn nọ, iran wẹ ka lovbiẹ ke egbe nẹ 2004. Maybe ọdafẹn ẹre kue, because even owa ọdafẹn ne iran gha stage, ọ kpọlọ sẹ otọ ọghe Oliver. You understand? Emwi ne ọ si ẹe ne ọdafẹn na ta wẹ ne irẹn kue ne iran wẹ vbe owa irẹn, ọ wẹ vbe oya fẹfẹfẹ do rẹn owa irẹn, wẹ ne iran ya wẹ vbe otọ. Ọ wa tama ọdafẹn ẹn wẹ, ex-boyfriend irẹn otọ ọghe iran ya wẹ, even wẹ party ni, ẹ iran na khama ọdafẹn ọmọ mwẹ ebo wẹ, hotel na ne uwẹ ye na, okpia na ka wẹ ọvbokhan wẹ nẹ. Evba ni ọ si ẹre ne David na mu ohu, ne ọ na confront ọvbokhan ẹn wẹ, wa gu mu iran die hotel boyfriend wẹ. Ọ si ẹre ne ọmọ mwẹ ebo na va David ru vbe Nigeria. Even ma vbe nẹ David wẹ, ọmọ mwẹ ebo va wẹ wọn, wẹ ma va yọn, irẹn gha wẹ emwi ya lẹre. Ọ ma tama family, ọ ma tama ẹgbẹe. Even Epa David vbe ye unu ẹn ta wẹ, iye ghi wu nẹ, evba ni a wẹ irẹn na clear, wẹ ẹbọ le ne irẹn. Ye ma, anything anybody gha ta ẹghẹ ne irẹn avbe ọmọ mwẹ ebo ya rrọọ, irẹn danmwehọ, irẹn wẹ emwi ya fẹfẹ wẹ, just for your wife good. So, ma ghi gha rrọọ ghe Don Mugu. The next thing na, Don Prince, okay, Don Prince ma kue ne ima guan Epa Atiti. Ọ ma kue ne ima guan, ọ wẹ ne ima do ta wẹ emwi ne ọmọ mwẹ ebo ta wẹ ẹmwata nọ. Ẹmwẹ na vbe try ne imẹ tama Don Prince wẹ, okay. Ẹmwẹ ne ọmọ mwẹ ebo ta ọ gha re ẹmwata, imẹ a deba ọmọ mwẹ ebo lele. Ọ tie aro gu imẹ vbe aro gu imẹ khọn, because imẹ vbe do ma rre vbe evba. Because ukpokpo ne a ya gbe iyale, a ya gbe iyawo. Imẹ na deba ọmwa ne ọ ru emwi dan, a lele ẹgbinna, I na deba tie aro gu imẹ, mẹ na rẹn wẹ ọ tie aro gu imẹ, ọ gele ya mẹ rre yan ọmọ mwẹ ebo. Iran vbe ru imẹ re. Imẹ do understand na. I na wẹ, but irẹn wẹ ohoghe ọmọ mwẹ ebo ta, ọ si ẹe, ọ do a mwẹ gui. A i miẹn eke ne a na gui, ọ do a mwẹ iran bo wẹ ẹzọ na. Ọ na rre ukpoke, orhu eva gha gui, ogie a sẹ evba wẹ ọ na rẹn wẹ vbọ, ọ na rẹn wẹ vbọ. Which ẹ i mẹ tama ọmọ mwẹ ebo, I na wẹ ne ọ la, ne ọ mu ẹzọ na die owa, ne a do ta ẹmwẹ na vbe owa. Ọmọ mwẹ ebo wẹ ẹo, ọ wẹ te David tọ khian ye gha. So mẹ na te vbe ya try ne imẹ vbe explain ẹre ma Don Prince. Iran rhie igho ne Don Prince nẹ, Don Prince ma kue ni guan. Vbene imẹ vbe kpẹsẹ vbe social media, na de na miẹn wẹ te oghi ma ghi zu ọmwa ni wẹ live video presenter, ma get each other back. Ma mudia ye odẹ ẹmwata. I was so disappointed in Don Prince. Vbene ọ ya deba ọmọ mwẹ ebo ẹre, ma na do a regret vbe owa, de te ima rẹn la, because Don Prince ka saga ima vbe Facebook, ma zẹ yọ, ma fi wẹ te ọ gualọ view, ọ gualọ follower, because ẹ mwẹ wan. So ma wa si a re, ma zẹ yọ re. Ọghe Facebook ni ma, ọghe TikTok ni ma te vbe se Don Mugu a re. But you are very happy. Ọmọ oghe yọ wọn hu, wa ghe ọmọ oghe yọ wọn hu, ọ gha gbe Esther, a gha wa bi iyuẹ vbe ẹrinmwi. Esther, iyuẹ ni, ivbi ọpa, uwa gha rhie emila. Ọpa, uwa gha rhie emila. Obọ gha rhie emila. You do me, I do you. So, so, evba ni imẹ na do, imẹ na do dey disappointed. Na wẹ de te irẹn ye la ghe Don Prince. Mama Esther, Mama Esther. Yes, sir. Mudia nẹ, mudia nẹ. Ẹ, dọmọ ne ọ wu iran guan, my sweet baby. Ẹ, gu ma guan. Epa wa gu mwẹ ka land nẹ, ọ ma kue ni land. A wẹ ka gbe vbe otọ la ọghe, ya wa kherhe mẹ wa ta, mẹ ne ọ gbe ne a ta. Okay. Ọghe ne Don Prince gha ta ba, erriọ a biẹ dodo ta la ba, mẹ dẹ vbe mi ne a ta lọ ọmwa na. Because emwi ẹfe ne ọ sunu, mẹ ta, mẹ ru video, I na post platform mẹ. Ne ọ ghi ya danmwẹ ẹmwata, ọ rhie wa ya danmwẹ evba. Ọyọghọ ni vbọ. Eni a wa ta, ọ mẹ ebo ni mẹ wa rhie owẹ, rhie owẹ yi. Ẹ ghe na biẹ do ya ta lọ khian ni, la bia biẹ ọyan mẹ, ma ya mọ, problem rọ ni. Epa Don Prince danmwehọ mwẹ o. Uwẹ ọmọ ebo wẹ, yẹn ma Oliver ma wu irẹn. Wẹ a bẹti viẹ ẹbọ ladian, Epa Don Prince. U na ọmọ ebo do vẹ ẹbọ yọ vbe social media, do vẹ ẹbọ yọ vbe Facebook wẹ. U a rre live. U na ọmọ ebo do vẹ ẹbọ yọ. A miẹn Oliver ma wu irẹn 2004. Ọ na bẹti vẹ ẹbọ. Okay, my sister, ne a sa wẹ, ne a sa wẹ. Ọ na bẹti vẹ ẹbọ, Oliver ma gele wu irẹn, 'cause Oliver wu irẹn nẹ. Then this one follow Sabe deba. Oliver ghi wẹ 2004. Ọ na ya fuck, from there, ọ na ya fuck Charlie Brown. Danmwehọ o. From Charlie Brown, ọ na die get one guy for Madrid that year, Agege. For Madrid that year. Ọ na ya fuck ọni. Ọ na ya friend ọni. And from ọni, yẹn ke do la Samede Blaboy. Then friend Samede Blaboy, mama. Okay, mo jare ye, mo jare sweet baby. Then no question. Prophet Atiti, mẹ ye nọ ta na. Mẹ ye nọ ta wẹ, mẹ no question. Ah, my sister, Egbe o. A wẹ khin nene, a wẹ khin na vbe family ọmọ mẹ bo, a wẹ khin. Forget it, ibiẹ ni, iran te bele wẹ, ẹ yan yan mọ, ẹ yan ghi yan mọ, forget ọmọ na. Atiti wẹ gu mwẹ nọ ta na. Iwẹ iran mẹ te biẹ na, iran wẹ iran yan mọ, wẹ wẹ wọ ni. Ọni ma i ka mẹ ọnọ, ọmọ ni mẹ khin ni iran. Okay. You understand me now? Egui, my sister, wẹ tobọ uwẹ nọ te matter ne uwẹ ta na, wẹ rre evba, the same room wa gha ye vbe Oliver wọ mu, the same room wa gha ye. Dame Holly, Dame Holly Prince. Iwu na ọmọ do vẹ bọ, ọmọ do vẹ bọ, do Don Prince, iwinna ra bu wẹ yan, wẹ bunu wẹ. Ne ogun gbe isu wẹ. Okay, Egbe sa wa wọ mẹ, nene sa wọ te nene mẹ re. My sister, wa mu dani nọ ta. Uwu wọ biẹ nẹ, lare, uwu wọ biẹ nẹ. Don Prince, ọni ma ka wẹ. Don Prince, ọmọ Mudane, uwu wọ biẹ nẹ, ọtẹn ọmọ mẹ bo, lare ni nọ wọ ta, my sister. My sister, ni nọ wọ ta na. Before, matter na, u ke do amẹ matter na ladian. Iran wẹ ofẹn ne ọ rre owa, ọ tama ne ọ rre Don Prince, mudia, ọma, wa unu, mudia, madam, awẹ ofẹn ne ọ rre owa. Ọ ma ka wẹ, vbọ nọ, ọ ma ka wẹ. Don Prince, wa unu miẹn ẹmwata. A rhie platform mẹ, I wẹ video ya fẹfẹ, video ya eva. Wẹ mudia na, how long wa vbe ọtẹn ọmọ mẹ bo ya sẹ egbe a na, how long, how long? Ọ ma ka, okay, de ma ghi ọmọ ọdọ, ma ghi be ba, ma ni ma move on, move on. No, how long wa vbe ọmọ mẹ bo ya, ọtẹn ọmọ mẹ bo ya sẹ egbe a, how long? Ọ ma ka wẹ, 2019, e ma sẹ egbe a, ọ ni ma ka wẹ, a da mẹ họ, wẹ a de platform, wẹ a, wẹ mudia na, e na rhie egbe wa ba lu, wẹ je egbe ba lu, wẹ ma ya nọ mọ ta, u mẹ ti nọ mọ gbota, gbota vbe rriọ. No, ọ kẹkẹ ni, ọ kẹkẹ ni, ọ kẹkẹ ni, Madam, move on. Madam, move on. Ugbẹrẹ wẹ, ugbẹrẹ wẹ. Madam, move on. 8 years ago. Ugbẹrẹ wẹ, Mama 3D. Don Prince, mọ khu yẹn fua. Nita, uda mẹ wa, mọ khu yẹn fua. Because see people wey don wan move on after 8 years. Mama 3D, you are not hearing me. Mama 3D, you are not hearing me. Nine, nine. Mama 3D, you are not hearing me. After 8 years, she don't want to move on. She's talking a story of 2004. When girls were girls. Eba Atiti, eba Atiti, eba Atiti, abẹla, eba Atiti, mute iran, mute iran, mute iran, ya guan lawowo. Eba Atiti. Eba Atiti lawowo, anybody no cause a problem, na bring it down. When it's na, but when it Ye vbe Jessica Yodugun, I drop agbọn ya for now, I wa drop agbọn ya. Ivbi Ẹdo ne ọ rre owa ke ne ọ rre isi, ẹmwata ma wẹ ne a i tie irẹn. Ọ rhie ẹvbo, a gha rhie ẹvbo, ọ wẹ te irẹn dọlọ ẹvbo yi. Vbene u miẹn mẹ na, mẹ mudia ye eko oghọ. Vbene a miẹn mẹ na, mẹ mudia ye eko oghọ, ẹmwata mẹ tama agbọn. E sister mwẹ ni nọ ta kpa ban. Eba bẹghe, since okhuo na ne ọ rre ban, ọ wẹ ọmọ mẹ bu a sẹtin mu ẹbọ ladian. De ọ ma lovbiẹ ke Oliver 2024. Ọ ke ya friend ikpia vbe, friend ikpia vbe. Ọ tama mẹ a te nọ okhuo ni eban wẹ, de iran sẹtin vbe vẹn ẹbọ a? Iran ma gu mwẹ nọ ta ni, iran da tie ẹbọ. Iran wẹ ẹzọ a gha rrọọ nẹ, a na miẹn emwi ne ọ sunu vbe ẹzọ. Don Prince a khama ma. Wẹ emwi ne mẹ dẹghe ma ta na na, emwa eso rre emwa, and I don't want to mention people name, ma no do kanmwẹ kanmwa. Emwa eso rre emwa, iran ho ne iran ye ẹzọ ya rhie program na wa. You understand? So, vbene a ya na na dey sin one after the other. Anybody do a gbe other person nu ọ gha guan, u drop ẹ. La wo wo mọ. So iran ti do, because iran do cause a problem, man, iran na, iran ya ro khian wẹ khian obọ nọ kẹ. No, we don't want it. Iye mwẹ Esther, iye mwẹ Esther, iye mwẹ Esther la wo wo Yodugun. Hello. Kọ ye. Kọ. Iye ni mu speaker, iye ni mu speaker. Iye mwẹ Esther Yodugun, ẹ gu iwe drop agbọn ya ba because noise a bun gbe iran ma ga, iran ma na mi otọ re. Iran fẹko nana ọkadẹ ọkadẹ. Vbene ya gbe ẹzọ si iran fẹko nana. Iran vbe Jerry wa la wo wo. Wa jẹ gbe Yodugun. Hello, gu ma guan ye. Wa tọ kpẹ, erha mwẹ. Wa tọ. Wẹ, ẹmwẹ na gbọn na, my dear brother, eh? Ọ wẹ ya wẹ egbe ghe, a ya bọ yẹn nẹ do. A miẹn iran na, especially ọdọ ọmwa mwẹ ne ọ wa ladian na do a ta lele tata kpo. Ẹ rriọ, iran vbe sere wẹ ọmọ mẹ bo, ọ vbe mwẹ ọmwa, erha biẹ, iyọ biẹ, ọ vbe gbe. Ọ vbe gbe. Iran wa wu, iran sẹ wa wẹ, ọ ghi wa ya miẹn ne ukhu ne ọ wu. Ne ọ wẹ ọmọ mẹ bo wu, ọ ghi wu wẹ, no be say go come. Because ena ya do wu. Madam, iye mwẹ ne ogie, iye mwẹ ne ogie, iye mwẹ ne ogie. I ma rre ma do tie ẹbọ vbe ẹre na. Avbe picture ni mẹ, da mudia, avbe picture ni mẹ mudia, avbe picture ni mẹ mudia je, wẹ mudia nẹ je, wa mudia nẹ. Emwi ne ọ yi mẹ a rre emwa vbe ẹdẹ nẹ, miẹn rest in peace vbe emwi iran si ke picture yọ. Okpia ne ọ gua guan, ẹ mu picture ya, ẹ mu picture ọmwa ya gbinna. Ọmwa ne ọ ru ẹmwẹ, ọ gha mẹ ru ẹmwẹ, mu picture ọmwa ya gbinna. Okhuo ne ọ gua guan, ẹ mu picture ọmwa ya gbinna. Ọ gha mẹ ru ẹmwẹ, mu gbinna. Kene I na bẹghe fact na ba wẹ iran ke do a gbẹnnẹ rest in peace ye picture. Ọ e musician ne ọ ya ya vbe star si wan. Ọ ghi iran si wan nẹ, evba ni rest in peace la ladian la matter na. Iran gbe ẹzọ khian ba, I gha kra, I gha gbẹnnẹ eso ye otọ. Ẹghẹ ne I ya suẹn gbẹnnẹ, I na gbẹnnẹ eso otọ, I na viọ eso ye ẹrere. Evba ni rest in peace na suẹn, because a musician ne ọ suẹn a si wan, ọ sẹ ne rest in peace na la matter na. So, iye, mudia nẹ, mudia nẹ je, imẹ a wa dọlọ ẹmwẹ na. De David ọvẹ, de David ọvẹ ji nẹ, ọ ni mẹ wẹ, ọmọ mẹ bo de gbe mu, okpia ne ọ ka wẹ nẹ, ne ọ rhie evba ne ọ de gbe mu okpia rrie hotel ni, ne ọ Madam, madam, e David ma virgin nẹ, ọ ma khẹke wẹ ne okhuo ni kpa, ne ọ rhie ọghe ex-boyfriend ọghe ne ọ ya wẹ anything with ex-boyfriend ọghe. Epa dọmọ, la wowo rhie ẹghẹ mẹ ya dọmọ mu ọmwa vbe ladian. La wowo la ọ. Epa dọmọ, gu mwẹ guan fo, iran wa guan fo. Vbene ọ ghi ye na, vbene ọ ghi ye na. Epa, ekene, RIP la rre. Don Prince gba RIP yọ e picture. Epa ne I ya mu video ne boy ni kpe, ni kpe ma wa. Okay, ya mu rre, ya mu rre. Ifu e family boy ni. Iran ti mẹ vbe gua ye ẹmwẹ na. I ma ọnii sue ni yọ. Iran ti mẹ, iran wẹ emwi ne boy ni wa ghẹ ru ọru. Ọdafẹn mẹ na rrie IG vbe Ẹdo, na te ya pick boy ni. Iran gha beg. Edọmugu na mu boy ni rre, Edọmugu is a saga mwẹ, saga mwẹ. Vbene a bu ẹzọ na, a make sure. Okay, okay, ne I tie Don Prince. Don Prince is a saga mwẹ, saga mwẹ. Mẹ na ya saga e. Ọ i bẹghe wẹ iyẹn ma ti gbe mwẹ, epa wẹ vbene social media dey na. You tell me, I tell you, social media khin. Yẹn sẹ wẹ, because yẹn promise ọmọ mẹ bo nẹ wẹ iyẹn a gbe imẹ la owa, because ọmọ mẹ bo pay iyẹn igho nẹ. So, ọ i bẹghe wẹ iyẹn ma ti gbe imẹ. Ọ na ya mu musician rre ne ọ do a ji ima vbe owa mwẹ sin wan, epa gha wẹ nọ vbo. E musician ni, thank God, ọ ma de picture ghẹ. Mẹ ne fi picture ghẹ, mẹ ne wẹ ne iran ya gualọ ne iran ya arrest ẹre. I na gbe RIP ye erha vbe iye family ọghẹ ya. Okay, mẹ gha gbe RIP ye emwi ne boy ni ru imẹ ẹre, iran na do a beg imẹ. Wa ghi ka Edọmugu vbe uwẹ ẹre. Wa ghi ka Edọmugu vbe uwẹ ẹre. Edọmugu na do fi picture family mẹ. Mẹ fi ọghe Edọmugu ladian. Ọ tie ẹbọ mẹ na vbe a tie nẹ. Esther, mudia, mudia, ẹro rhie Don Prince vbe ma la vbe. Okay, mama. Mommy Jesse. Iyan, iyan, mama. Iyan, mama, okay. Don Prince, ne a tie Don Prince, ne a tie Don Prince. Okay. Ne I guan fo nẹ na. Wa gbe ẹzọ khian ban, ẹ mẹ na bẹghe kene, mẹ lala kpoko. Okay, e baba o. Uwẹ ne ya gualọ video ni rre ni do kpẹ nu a. No need, no need, no need. Okay. So, if we family boy ni, danmwehọ. Wẹ gi mẹ guan, gu mẹ guan je la wo. Ẹmwẹ mi sa nọ ye platform Don Prince. But you want see one. Wa na do so a gbe rest of peace na, eva ni, rest in peace la ladian. Rest of peace na so a kọ family wa ladian. Okay, epa, e family Don Prince mẹ mu ladian. Emwi ne boy ni ru imẹ, because epa danmwehọ, e social media na ma ya ye. De te imẹ ma mu ọghe boy ni ladian, e video ni go viral nẹ, epa. De te imẹ ma mu ọghe boy ni ladian pa, vbene ima gu wẹ guan na. E Don Prince ya gha ghọghọ wẹ, igho ne ọmọ mẹ ebo pay irẹn re, irẹn winna yọ nẹ. Ẹ mudia nẹ nian. E boy ni na do ladian. E boy ni do, ni kpe video ne boy ni ru ma wẹ pa. No need, no need, no need, no need. Mommy, no need. Okay. No need. But e boy ni vbe na guan na ma settle nẹ. Mudia nẹ nian. E family ma khin. Mudia nẹ nian. Okay. Mudia nẹ nian. E Don Prince. Mudia nẹ ye. Wa la wo. Vbene wa gbe ẹzọ na sẹ sin, I understand ẹre nẹ. Ọmọ mẹ ebo, wa gu mwẹ guan, la wo. Ọmọ mẹ ebo 3 weeks ago. Ẹ wẹ nọ, since iran, police sẹ ẹzọ na nẹ, police station na wẹ ne ẹmwẹ na la police station rre. Nọ, ẹmwẹ na la social media rre. A ru sẹ iran do tie ẹbọ ni ya, iku tie ẹbọ ni ya. Mama o, pardon, Mosa. Untouchable mama rre evba na. Ọ wi gba RIP ye irẹn picture. Ọ na ya mu picture ọtẹn mwẹ ne Don Prince ya wẹ, RIP, ọ na mu ye YouTube ọghẹ, mẹ na vbe gbọn ọghẹ yọ, mẹ gualọ picture ivbi ẹre ne imẹ vbe gbẹn ba ẹre. RIP na ọ gba wo ya gbe. Anybody nọ guan yọ, unless wẹ fake account ya rre. Mommy, mommy, ni te vbe kọma wẹ, ni te vbe kọma wẹ. I ya ta ẹmwata ma wẹ. I gua. E blogger vbiẹ rẹ khin. Vbene mẹ mu picture na ye emwa na nian, I na gbe rest in peace yọ. Ọ te block ẹ page ẹre. Ẹni miẹn do ya fua lele ẹgbin na, ọ ma gba je. Ọ te nọ do ya ta ẹmwata ma wẹ. Okay, pa. Epa danmwehọ, ẹ ti wẹ gu iyọ na wẹ ima ya wẹ RIP wẹ ne ima ghẹ wẹ ghẹ ima. Okay, wẹ a mu picture na ya gba RIP ne uwẹ, ọmwa ne uwẹ rẹn wẹ ọ ma wu ne uwẹ muẹn yọ, epa ta ẹmwata. Emwi ọni tama Esther, ọ wa vbọ touch. Epa gia ta ẹmwata vbene ọ ye, ọ mwẹ ẹmwata ọ khin. Vbene imẹ ye na, ẹ i mẹ, esaga mwẹ, ọ ma ka mwẹ, family mwẹ, ẹgbẹ mwẹ. Mẹ mu egbe video ni. I muẹn, because I na mu egbe video ni mẹ ọwẹ mwẹ. So, ọbọ ya gbe, la wo, so, mẹ a mo ki ya vbe mu ba ẹre. Sister Esther Mudiaye, e video na ya gbe, for instance, ma vbe part, wa vbe part na mẹ shu, khian mu video. I na miẹn vbe part ti mu video, na mu RIP yọ, ẹ o. Iye ti mu video ni, because emwi ne I ma like nọ, ọ ye na e video na ya tie ẹbọ ne ovbi ọmwa, mẹ mu, because I ma like ẹre. So, ọ ma wọ ni sẹ vbọ, ẹre a wẹ emwi. Lady Jesse, ya wa respect wẹ vbe na. Ọ si ẹre ne saga ma na fo. Ya wa kẹ na respect wẹ vbe matter na nu ta. Ọ si ẹre ne saga ma na fo vbe social media. Ọ si ẹre ne ọ ma na fo. Prophet Atiti. Prophet Atiti. Mudia nẹ, wẹ ne Esther, Prophet Atiti. Wẹ ne Esther, since RIP ba Esther vbe egbe, vbe ọ ku ga suẹn RIP agbẹn ne evba picture. I miẹn a rhie Esther sẹ example vbe media na. Prophet Atiti, Esther, ẹyan ya sẹ example, emwa ni gbẹn na RIP na picture vbe social media na, those cyberspace na. Ya rhie Esther sẹ example. Esther, RIP, 3 years ma ya, gbẹn na RIP, 3 years ma ya gbẹn. Because iran fi iwu wẹ mẹ wan. 3 years ma ya gbẹn na RIP, 3 years. Wẹ miẹn ti mẹ nọ ti uwẹ. Asa wẹ mọ e platform mẹ, wẹ na gba RIP ye picture ghẹ. Ọmwa ni, imẹ a gbinna nẹ for 3 years. A musician wẹ mọ RIP ye, ya gbinna nẹ for 3 years. 3 years ya gbinna nẹ musician ni, 3 years. 3 years. Why he let it talk? Dọmọ, sir. Don Prince, Don Prince, wẹ since wẹ ma nọ okpia wẹ khin, wẹ gia wẹ emwi okpia na wẹ, matter na na wa dọlọ yọ, matter na ma mobọ kama rhọkpa. Emwi ne ọ rre social media ma ya guan, matter na ma mobọ kama rhọkpa. Don Prince, okpia wẹ khin, vbene uwẹ ya wẹ na, uwẹ deba gbọkpa gbọkpa, ẹ vberriọ. Gia wa dọlọ yọ ne uwẹ wẹ vbe matter na, ne iran ya wẹ vbọ. Emwi ne ọ sunu. Dọmọ, sir, la loke. Mudia ne ye, mudia obokhian ye. Emwi ne ọ sunu next time na suẹn mu RIP ye e picture, e mission nọ ya si wan nọ. So, iye mwẹ Esther, orre ototọ ma gu iwi drop wẹ. I sẹtin drop ọkpa, I ma drop nọkpa, vbene uwa gha rhovbiẹ egbe ban. Iye mwẹ Untouchable, obokhian ye, I bẹghe. Iran wu send request, u send request, sister Esther. Send it, send. Wẹ mẹ mobọ rre, mẹ mobọ rre TikTok vberriọ ni. Iye mwẹ wẹ khin, iye mwẹ wẹ khin, iye mwẹ wẹ wa khin, wa relax. I ma wa vbe start do gue. I ma wa vbe start. Epa ma ma nọkpa ẹmwẹ gbe ẹzọ vbe social media, but ya wẹ blogging mwẹ, I ma ho ne ọmwa do like, u do le evba ni la mwẹ egbe. Vbene uwẹ gbe ọmọ mẹ ebo na nian, mẹ vbe record na nian. Ya wa vbe record ẹre nẹ, I ya mu ye evba ni. U tie adulterer o, u tie ẹre nọkpa o, ọ ma kan mwẹ, wẹ wẹ the video, I mu ye evba. You understand? Ẹhẹn, mẹ wa vbe, ọmwa vbe send ẹre gi mẹ, mẹ ma te mwẹ hẹn because I follow ẹre, I block ẹre vbe ẹghẹ ne ọ kpẹre, I gua to ghẹ. Mẹ i ghẹ, I na wẹ, a vbe sunu, I ma te guan ye ẹmwẹ ne iran ta, ọ ma kan mwẹ dian I guan. So mẹ wa deba nian, mẹ na do dekun e video nẹ ne uwẹ ru na. So na wa suẹn record, I na danmwehọ. So iran na do a ta ẹmwẹ RIP. Vbene u miẹn ẹmwẹ na epa, ne I ya la media, mẹ gbẹn RIP ye ọmwa rhọkpa e video. Ọkhọ ni mẹ wẹ gba mwẹ gbe ẹzọ. U understand? Ẹmwẹ vbene ẹzọ ni han sunu ẹ, I do ladian, I do rhie picture wẹ, I do rhie ye evba ni. So, di irẹn na wa vbe a gualọ RIP, mẹ wa vbe gua vbe wẹ. Because ọmwa ne ọ gu ẹre guan different. Iran vbe Don Prince, ọ gba gu na vbe odọ ni. U understand? Enọ khe iran ya ye egbe iran ya ru, ọ ma kan mwẹ. Vbene uwẹ wa vbe gu ẹre na, ọ na ya ru saga na vbe a tie ẹbọ ne ọmwa. Ọ ma kan mwẹ, ya miẹn video wẹ I mu. U understand? As far wẹ ne ọ yan video, ma wẹ ne irẹn mu, I mu video. U understand? Ẹhẹn. So, ne do ye evba ni ya la mwẹ egbe, I gua wa guan star. Because mẹ gua wa vbe egbe nẹ, uwẹ u gualọ picture vbe mwẹ, erriọ u ta ẹban, wa ni dẹ inbox mwẹ ni viọ guẹ, ẹ nẹ emwi nọkpa ne ọ ru vbe egbe, but unu mwẹ na, I ya guẹ. I mu ẹre nẹ, I mu star nẹ, mudia, mudia ye. Untouchable Mama, u ka block video ya. Na mu ọtẹn mẹ yi, na mu ivbi mẹ yi, u na mu ẹyọ ivbi wẹ gualọ picture ni. Inbox mwẹ ni rhie nuẹn, wa inbox mwẹ rhie nuẹn. Ọmwa ne ọ mu ẹyọ ma sẹtin gbe. Ọmwa ne ọ mu the picture jọ, ọ sẹ wẹ ma na gbe. Eso, RIP a gba vbe ya gbe. Ya vbe nọ ghi vbe wẹ. Mute ẹ na, mute ya, mute ya. Vbene iran stop ẹ. Ni tell Ya wẹ. Ẹghi mu mẹ vbe nọkpa. RIP na, Esther suẹn. A gbọdẹ a tẹ ẹmwata. You understand? Ọkọ wa de ba dọ Ẹhẹn, problem rọ. So, una ma like, ebo ẹni nọ ya wẹ si wa. Ọ de ba RIP yo. Ẹhẹn. Mugu nọ. Ọ ma anything. Dọmọ. Ebo Prince a wẹ video na wẹ ya mu ye YouTube ya khun igho. Ọ ma nu ẹ, Ebo Prince mugu. Sister Esther, Mama Untouchable. Wa la, I wa diguẹ, Sister Esther, vbene Mama Untouchable ye a, ọmwa ni vbe spy nọ, I ma ye mwẹ obọ te dekun ẹn wẹ, ọ mwẹ obọ bring a problem vbe social media na, I ma ye mwẹ obọ miẹn, ma understand mwẹ na. Vbene matter ni vbe ye, ọ na mu video ni ukpo wẹ vbe ne u vbe try, u gualọ any which way, ma ya sẹtin ya, I miẹn, ma understand mwẹ, ọ nọ la, ne ọ drop a video ni, ẹ rhunmwuda ọna rre emwa na na, ọ wa vbe drop ẹre. Ma understand mwẹ na. La wo wo, because e matter ni, ọ ma kan yẹn, because what's here, ọ do ba the video. Mama Jesse, wẹ vbe te matter nọ, so abo ade ba wẹ. Data wẹ video nọ na block the RIP. Ọ ẹ wa wa ni ma ewu. Mẹ vbe gu iyẹn guọ, ka wẹ video ne ya rọ biẹ vbe na. I vbe guọ yọ, I wa si a re. Iye mẹ sa, wẹ a gu ma guọ Untouchable guan. Okay, ni gunu baba ni mute, dọmọ baba wa tọ. Ẹ, pa titi ni mẹ wa nọ, mẹ. Wẹ mute. So, vbene Mama Untouchable ye blogger nọ vbe social media na ma ya rẹn yi. Iye mẹ Untouchable. Dọmọ. Iye mẹ Untouchable ni bokun. Dọmọ, sir. Ogiolose. Dọmọ. Ọ wa tọ, ọ fu ẹgbe. Iye mẹ. Wa tọ, de wa sẹtin miẹn emwi ya dẹgbe ya gu ẹre, rest in peace ni la wu mọ mi. La ọ ya unu ya gu ẹ la ọ. Epa, epa, epa. Ma miẹn vbene u tama mwẹ na, ẹ. Ẹ ti hẹ, de na miẹn emwi khian na ya gu ẹ, e video ni, ẹ. Then wẹ, ma miẹn vbene ọ rhie ku wẹ na, erriọ ye. Ma understand. Erriọ ye, ẹ ti mẹ fian mu yọ. Emwi ne uwẹ gbẹn, vbene uwẹ wa mu picture ọmọ mẹ ebo na ye emwa na nian, u na gbẹn emwi yọ. Ọ na rre screen, a na watch ẹre, a must to dẹghẹ ẹre. You understand? Erriọ ye, ẹ ti mẹ ya mu ẹre na mu yọ. Ọ ya wẹ thumbnails. Ọ rre thumbnails ọghẹ YouTube mẹ khin. E YouTube, a yẹn do vba mẹ vbe YouTube. Ọ ya wẹ thumbnails. Wa gi mẹ gu ẹ guan. Iye mwẹ, iye mwẹ, iye mwẹ Untouchable, ni bokun ni ye, Ogiolose. La wowo ye, la wowo, la ọ. Do mwẹ miss nu a sẹtin ya wẹ, ne u gu mwẹ wẹ la wowo la ọ. Okay, wetin ya wẹ not, okay, mi a wẹ ya rriọ ni hin, because a video ẹ mọ yan, ọghe e Don Prince nọ, ma understand. Okay. Ẹhẹn, vbene ọ ni ya mu ẹjọ, ni ya mu je evba. Okay, la wowo ye vbe ni ye, do a sẹtin rhie ẹre, ya rhie ẹre, do a sẹtin. Iye mwẹ Esther, E picture ne uwẹ vbe miẹn, wẹ vbe ya gbọn ghẹ yi. Ọ wa gbe rest in peace. Untouchable, wẹ sẹ, wẹ sẹ ye, wẹ sẹ. My sister, I greet you, my sister. So, ọdọ rẹ, mẹ gualọ nẹ, e rest in peace, ẹ i rhọkpa. Esther, gu mwẹ tama ọkpa ma wẹ, gu mwẹ tama wẹ, emwi ọkpa Esther, eh. Ma miẹn life na, eh. Ọ ma na ru wẹ emwi. Ne uwa ya rhie picture ma, ne u na rhie rest in peace yọ. Gualọ ma ni ugbe message giẹ. Emwi rhọkpa, gi mẹ vbe mu ọghuguẹ yọ. Wẹ gi mẹ, ẹ tama uwẹ na. Ẹ tama uwẹ na. I'm telling you the same thing. Ọ ma na ru wẹ emwi, vbene boy ni ru, vbene ọ ru wẹ emwi ni vbe ẹdẹrriọ ni. U gbe message giẹ. E boy na ne u na, ẹ ma, I ma like ẹre. Instead, I just dey tell you my mind. U khama ẹn, ọ do rinmwian wẹ, rest in peace, vbene uwẹ gbẹn jọ ni. Ẹ tọ mwẹ emwi ne ọ wẹ anybody, ọ ma ni ye rre agbọn, you understand? But u tama ẹn, ọ ma ni, ọ do apologize ma wẹ, ẹ ti mẹ call Atiti na, abi wẹ mẹ ma miẹn, di mẹ ọni mẹ ladian, na suẹn saga mẹ ma ladian nẹ. You understand? But ọni ẹ call nẹ, e saga ẹ call nẹ. Ọ ma miẹn wẹ dọ ma na tie mwẹ, ni ẹkhuẹn niẹn. I dẹkun, but I bẹghe wẹ pa Atiti rre emwa na, ọ ya mwẹ ya la emwa na. I gua wẹ saga, ẹ ti gua o, ẹhẹn, but I ma need ẹre. Ọ gu wẹ, uwẹ kpale picture ni, mẹ i viọ guẹ, ugbẹnẹ jọ. Wẹ ọni sẹ, iye, ọni sẹ, iye mwẹ Untouchable, dọ mwẹ ne uwa ya gu evba ni ya gu ẹre. No problem, pa mẹ, because ọ wẹ ne ya mu ẹre ye odaro ẹre ni nọ, ẹhẹn, ọni nọ rre odaro ẹre ni ya rhie ye evba ni rre, but e video ni rre evba, you understand? Ẹhẹn, iran gba gbinna, e blogging. E blogging. Ọmọ kú yọ wu mu egbe, wẹ ne rest in peace ni ẹgui, ya gualọ vbe ya rhie ẹre ye. No problem, mẹ pa, mẹ problem. Esther Touch, Esther Touch, do wẹ vbe mu rest in peace yọ ọghe Untouchable nẹ, ya rhie ẹre because I khama ẹre. E mama mẹ mẹ wẹ, e pa, I mẹ wẹ dẹ. Ya remove ọ, wẹ nọ vbe ya remove ọ, edit ẹ, e blogger nọ. Iye mwẹ problem vbọ ni, that wẹ call me Esther, wa gbe message gu mwẹ. Wẹ okay, gu mwẹ gbe evba rẹ, but the video ẹ mọ wẹ, wẹ ghẹ mọ wẹ. Ba vbe wẹ vbe ku e bloggers ni bu e pa Atiti ya ma mu e video ni, e bloggers ni bu, ne Osanobua a deba. I mẹ check YouTube, ma miẹn ọmwa nọkpa ne ọ mu e video ni. E mama, Untouchable ọkpa ka ọ muẹn. E bloggers ya fẹfẹ, iran ma muẹn mẹ ghe YouTube ẹvbo ya. I ma miẹn ọmwa nọkpa. Untouchable mama ọkpa ka ọ muẹn. Epa, vbene ọ khian wẹ ye nana ghẹ uwẹ, a do gba aro IP yọ, vbe a khian muẹn ba, vbọ na khu igho ni gualọ. Ọ ma ya mu ẹre nian. Agbọn ma ewu. Ọ ya mu ẹre nian. Ọ ya mu ẹre, ọ ya rhie ẹre. Vbene imẹ khama nọ rhie. Ọ mu ẹre, I wa vbe mu ọghẹ ẹre. Because ima vbe ẹre, ọkpa ni ima i gui ọvbe gberra nẹ. Wẹ sẹ kakabọ, Osanobua deba wẹ sẹ. E bloggers mẹ ghe bloggers nọ rhirhi muẹn ni mẹ vbe mu ọghe iran ni vbe gba aro IP yọ. I ma miẹn. It's okay, it's okay, it's okay. Wa zẹ na wan ni, I see the settlement now. It's okay. E mama vbe te okay, ni ọwọ okay. Ya remove ẹ, ẹ vbe gui mama Untouchable, ẹ gui. I ma gui, I ma gui, ẹ gui, ẹhẹ. So, wẹ vbe ya remove ẹ, because vbene uwẹ ye na, wẹ ya gba aro IP ye, because wẹ ni mẹ ya mu ye YouTube, mẹ i try ẹ. I khama nọ ya wẹ na, ẹvbo kẹ khama nọ ya wẹ, I khama nọ wẹ, wẹ vberriọ. Epa wẹ ghi mẹ respect uwẹ, mẹ rhie ẹre nẹ. Vbene uwẹ gu mẹ guan na, mẹ rhie ẹre nẹ. Okay, ya remove ẹ, epa Titi, ya remove ẹ, ni vbe ya remove ẹ, Facebook, ya delete ẹ. Bloggers ọghe ima kpobọ nẹ la wo. I greet you, ma, Mama Joyce. Bloggers ya fẹfẹfẹ nọ wẹ rọ. Uwẹ sẹ Untouchable mama, one of international. U ma gba vbe eva, any other Untouchable na counterfeit. I greet you, mami. Love you, mama. Thank you, mami. I greet you. I greet you. Wẹ sẹ pa, Esther, wa, mẹ ma wẹ, epa o, mẹ ma wẹ ne iran vbe, Mama Untouchable, ẹ vbe ne iran gbinna, bẹ wẹ ne iran gha muẹn, because I'm not too big to say sorry. But nana ni, wẹ nu wẹ wa wẹ na, ya drop ẹ. Ya drop ẹ, ya delete ẹ. So, ya drop ẹ, ya delete ẹ. Ẹ o, I ghi vbe wẹ, imẹ gha gualọ bloggers ya nọ muẹn, because iran rẹn wẹ ma ya ye rre agbọn. Edo Prince ọ gheghe suẹn agbẹrẹ aro IP. Kherhe kherhe nọ, ẹ na gui, a fẹ ko wọ ọkpọkpa. Ya stop ẹ, ya muẹn. Okay, uwẹ sẹ, ọmọ ẹre. Iye mwẹ Untouchable, uwẹ sẹ kakabọ, Osanobua deba wẹ. I greet you. Dọmọ sa. Ya tie wẹ ban mọ. Ọma drop mẹ sa, wẹ ghi mẹ mọ bọto ta ye TikTok. Dọmọ. Uwẹ sẹ. Ọma nia. Bye bye. Ọni line wẹ. Mama William. Ọni line vbọ nẹ. Don Prince, do yere wa dee. La wo, Don Prince, do yere wa dee. Esther Thompson la wo. Rest in peace nọ rre social media na. Ẹ i no stop. I ma unu tie ẹbọ ni. Epa, ọghe boy ne musician ni ma settle emwi ya ne ivie ọre nẹ. Ivie ọre nẹ. Wẹ guan si mẹ ta mwẹ emwi ya ne wẹ ta si. Okay, then I mute, then I mute epa dọmọ, ẹ gui ra. E Don Prince ghẹ dọ rre ototọ mwa. A vbe khama e rest in peace na non stop. Ma wẹ ne uwa wẹ saga ne uwa ru. E picture ne uwa na da mu picture rre egbe ivbi iye ne egbe ladian rest in peace na. E need to stop. Uwa wẹ vbọ. Cause of, hello, Don Prince na here, ọna Don Prince. Epa dọmọ. Ọ bọ khian. Ẹ, ne imẹ gha ta ban, ne Don Prince na do rhie mwẹ unu. Don Prince nọ mọ zuọ, ọ ho wẹ ya ta lọ. Sorry, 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 ni gua, ama ni sorry. La wo de to a dúró bi e Don Prince, ọ drop iwẹ la wo mama la. La, ọ kẹ wo dọ, ọ kẹ wo dọ. Ti drop ẹ, drop ẹ, drop okhuo na nọ guan na. Mẹ nọ, ovbi ẹvbo wẹ nọ. Mudia, epa gu mwẹ guan, epa. Ọghe. Jessica, sorry. Sorry, ovbi ẹvbo mwẹ nọ, ọtẹn mwẹ nọ. Sorry, ma mama. Ovbi ẹvbo mwẹ nọ, ma ẹ gbe lọ sọ mẹ a e. So, epa, ọghe Oliver nọ wa rrọọ, ọni mẹ wa stand ye, ọhọ wa. Ọta ne imẹ a nọ wẹ ye, sweet baby, ọta ne imẹ a nọ wẹ ye, ọni imẹ a te nọ wẹ ọta, but topic is on aguan. 2024, Oliver, ọ wẹ, wa tie. Ọmọ ebo. Wẹ a, wẹ wẹ vẹ ẹbọ, wẹ a si ti vẹ, wẹ wẹ ne ọmọ ebo do vẹ ẹbọ na. Epa, ọmọ ebo a mẹ ti vẹ ẹbọ, mẹ a rhie proof bi wẹ. E proof. Na ya ta ye mẹ. Ọta mẹ nọ, wẹ proof, ọta mẹ nọ. Ya vbe vẹ ẹbọ, ya vbe vẹ, ya vbe proof gu ẹ. Okay, a wẹ wẹ vẹ ẹbọ. Ọmọ mẹ ebo na vẹ ẹbọ, ọmọ mẹ ebo ka vẹ ẹbọ, te irẹn gele wo Oliver 2024. Ẹhẹn. Yeah, wẹ vbe vẹ, wẹ vbe a rre evba, wẹ vbe vẹ. Wa la, ya wa vẹ daddy. Ẹmwata rre evba nene. A de vbe rhie proof, vbe rhie proof, vbe rhie ọdiọnguẹ. Ọ vbe rhie ọdiọnguẹ mwẹ? Yeah, ọdiọn na ya ta nọ mẹ. Oliver ta mi mẹ, imẹ record evba pẹn. It's very important to me, na record evba. Wẹ khin, wẹ a khin usun ẹgbẹ na, wẹ a khin. Epa, ọtiẹn ne okpia te biẹ na, but iran wẹ iran yan mọ, problem rọ, pa na wa forget ọghe iran ni. Okay, iran wẹ iran yan mọ, wa mu kunu. Iran wẹ iran yan mọ, na wa ẹwẹ. Iran wẹ iran yan mọ, na wa ẹwẹ, wọ ni, wẹ na forget ọni. Ọmọ wa nẹ, ọmọ wa nẹ, ọ sẹ 12 years ni, a nọ da gbe mẹ, na de 7 years ni. Ẹ mẹ ti le vbe, 10 years ọgba na, 10 years ọgba vbe August. Ẹ mẹ ti le vbe, ẹ. So, e problem rọ epa, mẹ wa nọ bodo vẹ ẹbọ yan, mẹ ti vẹ ẹbọ. Mẹ a vẹ, mẹ rhie proof ba ẹ, ẹ ba kẹ ọ. Whether good or bad, whether good, wẹ ne emwi ya ye na, eh? Emwi ya nọ sunu sunu gbe ra nẹ. Ẹ a si, wẹ ne ẹmwata ru, ẹmwata ru, wẹ ya ta ẹmwata. Wa kpe nọ, wa guan ni ko na. Wa pa, wa pa, ere gbe ma yọn, ere gbe ma yọn. Ere gbe ma yọn. Wa ghe pa, titi vbe do a tie ashawo tọ fa bali wala. Ere gbe ma yọn pa nu guan wẹ, sorry. Okpia gha rhie uwẹ wa ba, ọmọ wa kpe ne okpia ni guan. E Don Prince ghi vbe ire. Okay. So, vbene ọ ghi ye na nian, emwi ya nọ sunu sunu gberra nẹ. Egbẹn vbe emwa ne ọ tie mẹ wẹ te last 3 weeks iran ho ne ẹzọ na fo. Whether ọmọ mwẹ ebo ghi rre wẹ, David nian ne ọ sunu sunu gberra nẹ, a wẹ na ka bọ ghẹ ẹre. De ẹmwata ne ọ gele wẹ, ọmọ mwẹ ebo dọ gele wẹ, u na rrie evba ni ghẹ nọ, but eni ya gberra nẹ, a ma ho na ghi te rhọkpa nian. E Don Prince, ẹmwẹ Esther na, ẹwẹ vbọ Esther, ẹwẹ vbe Don Prince. Rest in peace, wa viọ ye Facebook na, wa ya viọ, wa ya, e video ni ya fẹfẹfẹ, wa ya viọ ẹre. De uwa na mwẹ ẹzọ ne uwa ya gbinna, wa ya gbinna, rest in peace na nọ gba, ẹmwẹ nọ gba. Ẹmwẹ ne ọ dẹdẹ gba yeye. Because Osanobua gia miẹn emwi dan. Iye ọmọ ẹ wa ya khin, e Don Prince mwẹ okhuo owa. Wẹ Esther, iye ọmọ wẹ khin. Wẹ mwẹ ọdọ vbe owa. E Don Prince ọdafẹn ọmwa, ọdafẹn okhuo vbe nọ. Vbene uwẹ ye ba nian, e Don Prince na da mu RIP ye oghi ewẹ egbe, we will not be happy. Okhuo ne Don Prince vbe mwẹ owa ni, wẹ na vbe miẹn picture ivbi ẹre, wẹ na da mu RIP yọ, he will not be happy for that simple reason. Ena wẹ ne I rinmwian the both side. Rest in peace na, wa viọ picture na, wa viọ tuorre vbe platform wa ya fẹfẹfẹ wa la ọ. Don Prince wa rre emwa, e number wẹ ghi gu emwi na dẹgbe a dee. Dẹgbe a dee. De ọmwẹmwẹ nẹ, ọmọ mwẹ ebo, vbene ọ ghi ye na na, e matter na, iran khama mwẹ ne I ye ẹwẹ vbe matter na. Alaghoza ni ye mwẹ tie mwẹ vbe ẹdẹ ọ na wẹ ye ẹwẹ matter na, I na ẹwẹ vbọ. So for that simple reason, ne uwa la, ne uwa ẹbẹ matter na. Don Prince, ne uwẹ wẹ matter na, because vbene uwẹ ghi ya wẹ na, it's not good at all in face. Ẹ ma. Iye mwẹ Esther, vbene u ghi ya wẹ na, I beg ke ne rest in peace la rre na, but ẹ ghi ma nian, because eni do rinmwian wẹ nẹ. Gbe emwi iran do rinmwian wẹ nẹ. Ovbi ẹre ọmwa gbe musician khian. Epa iran rinmwian mwẹ nẹ, ma rẹn wẹ nẹ vbọ. But Don Prince na ya viọ picture yi mẹ. Ọ wẹ emwi mẹ a gu stress musician ghi yẹn. Wẹ emwi ne musician, epa ya send video ni guẹ ne uwẹ ghẹ mu owa. Ya send ẹre guẹ. Don Prince ma ghi rre, ne I ya drop agbọn ya ba, Don Prince ma ghi wa tie ẹbọ nẹ anybody. So, u bẹghe, epa wẹ wi mẹ gba RIP, all those things, mẹ gbọmwa vberriọ. So, wẹ la. But emwi ne musician ni ru, egbe vbe guẹ mẹ wẹ, ah. Erha vbe Jerry wa khama nẹ gui, ne I na drop iran ba, wẹ nẹ gui, wẹ nọ la, wẹ nẹ gui, khama. Ọ ma gui, ọ wa danmwẹ ọwẹ mwa, ọ danmwẹ ọwẹ. Don Prince, iye mwẹ Esther, wa eva khian ka bọ rinmwian. But wa stop it. Don Prince. Ya ti mi a, I ma ghi send request, de te send request ba ni, ma nọ do gbe ẹzọ ma mwẹ. Wa wẹ ọmọ mẹ ebo na. Ọmọ mẹ ebo, go and find your life. Wẹ nọ gualọ life ọghẹ. Ne dada ọghẹ ya gualọ life ọghẹ. Ne ọ suẹn life ọghẹ, ne ọ gualọ okpia ne ọ khian rẹn mwẹ sisẹ. Okpia na, ọ na fail ne iran ghi sẹtin rẹn mwẹ egbe na, ọ ma ya ma gbọn rẹn. By the time na a mu ẹmwẹ wẹ la yan social media dẹdẹ gbe ọmọ mẹ ebo. Ọlọghọ, I to ghe ma wẹ, anybody ne ọ mu gba wẹ ladian social media, ọ ke miẹn okhuo rrie ọlọghọ, ọ ke miẹn ọdọ ọlọghọ. I'm just telling the facts. So, the more na ya mu eni wẹ rria ma, ma nọ tae na, emwa ne ọ danmwehọ iran suẹn lẹ nuẹn. Mẹ gha gie uwẹ, I ya gie wẹ sẹ kenu vbene u ya, ọghe David ghi vbe ya. Ọghe Oliver, ma bẹ okhuo ni rre ban, ọ ya talọ vbene u ka ru Osa mẹ je wẹ ya, vbene u ka ru Charlie Brown. Ọ da lọghọ. For that simple reason, dọmwẹ ne uwẹ mu ẹmwẹ, ẹmwẹ ne uwẹ mu ẹmwẹ na ye obọ, I ma wu mu ẹn ye ọmwa obọ na, gha mẹ nọ ẹwẹ vbọ. Ne I da dọghe ẹwẹ vbọ. Ẹdẹ ne iran rhie nuẹn vbe owe David a gba nẹ, u gualọ ke a rrie, u ma ye ẹmwẹ agbọn wẹ ne u suẹn life. But the more ne iran ya gie wẹ ẹmwẹ agbọn na, mẹ rre ban nian, ne imẹ a do talọ dọzin nọ. Ne imẹ vbe rẹn baba na, I do rhie ẹba mwẹ a talọ, ẹ i emwi ne ọ gba. Since a tie mwẹ wẹ ni 3 weeks ago, wẹ na ẹwẹ mwẹ na nẹ, ọ ye mẹ ro ne imẹ do ta wẹ na da dọghe ẹwẹ mwẹ na nian. Very simple case, ma bẹ ye mwẹ untouchable rre ban. Ọ wa vbe explain na wẹ la ọmọ mu, ya rhie picture na, ọ na wẹ irẹn, ọ na wa wẹ instantly. Don Prince, eni wan ghi ma vbe owa, ma na wẹ ọdọlẹ vbe ma khin. Ma da viọ picture rest in peace, ọmwa ma wẹ ye ra agbọn abomination of ẹtọ Ẹdo. Emwi awa ne ọ nọ gẹdẹgbẹ otọ Ẹdo. Esther, uwu iran rinmwian wẹ nẹ, iye mwẹ Esther. La wowo, from today on. Do wa sẹtin delete episode. Epa mẹ viọ ẹre nẹ, ọghe Don Prince vbe family ọghe ọ ghi rrọọ. Deba evba ni, deba Don Prince. Don Prince ọ ka viọ ọghe imẹ ladian, imẹ na vbe viọ ọghe ladian. Don Prince ma ghi rre nian, ọ ma ghi rre. Ọ ma ghi rre nian. Because ọ ma gualọ ẹmwata, ọ ma gualọ ẹmwata. Because deti mẹ, imẹ la dukhun vbe ọghe Don Prince, evba ni mẹ na fuck up. Ma wẹ ne u gu gie, ẹyan wẹ igbagba gbe ma rọkpa ne ọ ma rrọọ. Egbe ọvbọ sunu nẹ. I wa tama wẹ ẹmwata epa. Mẹ wẹ ọkpa ma ya khian Facebook ma ke dee, wẹ maybe ọ vbe bu ẹmwẹ na sẹ. Emwa ya gha ta wẹ, why you enter Don Prince? Why you enter Don Prince? I na wa vbe rhie respect nẹ. E respect ne imẹ rhie ne irẹn, irẹn rhie ne imẹ, I na la dukhun. E Don Prince ma ye vbe ta ẹse, egbe wẹ mẹ ne Don Prince. Ọmwa dobọ pay uwẹ, u vbe ta wẹ Esther ma ka rre Facebook, ọkpa ma ya khin. Ọ vbene maybe wẹ vbe epa odudu gha mwẹ problem vbe ẹdẹ, I do ya guan ye do a mu video ni ọ, I mu o, God forbid. Ya ghe YouTube mwẹ, I guan yọ. Because wẹ ọ ghi mẹ nọ, Tony Kabaka ọ ghi mẹ nọ, I ma guan yọ. U vbe nọ mwẹ, I na wẹ epa ghe emwi ne ọ sẹ, I ma na guan ye, epa I ma tama wẹ a. Epa, te ẹmwata, mẹ ma tama uwẹ a. Mudia nene gualọ Don Prince mu rre, mudia wa mute, wa mute. Erha mwẹ dọmọ, ọvbokhan baba. Hello. Hello. Ne I gualọ Don Prince mu rre. Ọ ghi rest in peace na, ni peace na stop. Ne uwa vbe ẹwẹ vbọ. Hello. Mama Esther, la wo wo je, wa lahọ, avbe rest in peace na. Ne imẹ kevbe wẹ social media na is going to 9 years now. Do you understand? Mẹ kevbe wẹ social media na. Mẹ ma ma saga egbe dẹ, ne imẹ do ya mu, ne I ya mu picture vbe ẹre, or picture you do we rest in peace. Ẹ ma na. Wa ghe you well, you can just talk with your mouth. Mommy, wa kevbe ne rọ, mu ẹjọ ya gbe. Ugbe ikele wu. Person dey love ni mẹ, mẹ ne uwẹ vbe na. Ne u ma na deba, ọka gbe, vbe iran ya zẹ do ni yẹ. U na ta vbe ne ọ ye. Imẹ gele respect uwẹ. Because odẹ ẹvbo, mẹ ma vbe wẹ the 10 years or gba na, abi 11 years, ne I ke a rre social media. Even emwa ya na ta wẹ, Esther, a ma miẹn wẹ vbe egbe na dẹ. Iran ya ghe e platform e Don Prince. Iran na do miẹn, iran na wẹ iye mẹ, okay. E Don Prince, at least, ọ vbe wẹ, ma na ka vbe rre social media, a da ne egbe, my sister. My sister Jesse, a da ne egbe. Kabọ. Ivbi iye mẹ. Epa dọmọ o. Don Prince mu e picture ghẹ ladian. La ka vbe mute ọni nẹ, ne I ka vbe gu mama guan nẹ. Vbene a ya wa dọlọ ya yi na. Gu mẹ vbe gu mama guan nẹ. Mommy Jesse, wẹ se ye no gi. So, ma ke a rre Facebook na. Osanobua gu wẹ miẹn ẹzọ o, ne u have problem with anybody. I do miẹn wẹ iran mu aro wa pu ọghe oghian wẹ, ọ ghi ivbi wẹ yọ. I post video ni, I vbe guan yọ, dia I ti beg ọmwa ni wẹ la drop ẹre. Ọni emwi ne a ti ru yọ sẹ. So, at the end of the day, Mommy Jesse, I mwẹ WhatsApp number wẹ, maybe wa send ẹre pa, ne I send video ne e boy ni, even e family ọghẹ, ẹguae, iran na tie mẹ ye ẹmwẹ na, iran wẹ iran beg ẹre ne I la wowo. Ne I ẹguẹ vbọ, e family. Iran gha beg mẹ, iran na wẹ ọ di social media. I na ẹguẹ na delete ya. I delete ya. The next day, e Don Mugu wẹ, e Don Prince wẹ, vbọ si ẹre ne imẹ na ya gu e boy ni guan. I ghi tie e Don Mugu, epa la mwẹ unu, la wowo e Don Prince. U understand now? E family ọghẹ eya, eya na beg iran wẹ emwi ne ọ ru ni ẹ ma wẹ e Don Prince ọ push ẹre yọ ne I la wowo, ẹ na ya delete ya fẹfẹ. E boy ni na do wẹ video, ọ na vbe do si wan. Ma na do gift ẹre, ma na wẹ emwi ya, ma na ẹwẹ vbọ. The next day, e Don Mugu na, e Don Prince na wa ladian, ọ na wa viọ ivbi iye mwẹ ya, iye mwẹ, eya, ọ na wa gbẹrre RIP yọ. Ọma nian, ọma nian, ọni sẹ. Mommy Jesse o. Udamẹ. Mommy Jesse, udamẹ emwi ne I tama wẹ na. I wẹ te kevbe gu ẹmwẹ, ọ na viọ ọghe ivbi mwẹ, ọ na viọ ọghe e Don Prince na wa. That is very bad. A bad thing. Picture Don Prince. Wa mudia nẹ nian. Ma ọnẹ si nian, mommy. Ma ọnẹ. Okay. Ma ọnẹ si nian. Vbene a ya viọ ọre yẹ, vbene a ya wa dọlọ ma ghi ye na, wẹ wa vbe laugh. Mẹ mwẹ problem, Don Prince a viọ ọghe, I vbe viọ ọghe mwẹ. Wẹ worry, wẹ i guan, wẹ relax, wẹ worry. Okay. Ghe ne I gualọ nọ be Don Prince. Ghe ne ọ gba ye gbe. Epa Atiti, dọmọ o. Ọ bọ gha ye. I ka yan odukhunmwu nẹ sin, I bẹghe owa Filima ya kua, ẹ na wẹ, ẹ na wẹ ọyọnyin. Alẹ yo. Ọtakpa kẹkan i nọ ẹ, u na wa fi mwẹ fua vbe platform. Ẹ rriọ nian. Davi, ẹ ma feel agbọn ya kua, ẹ ma feel agbọn ya kua. A noise was school class. So I need to back out the noise. Wa mi, era vbe ọdafẹn Esther ni, ọ ma ghi rre, ọsẹ te a mu mwẹ, ọ mu mwẹ wẹ drop agbọn ya. A noise ni vbe ke so anti ẹbọ ni gbe na drop agbọn ya. Epa, ẹ mo wẹ, ẹ mo wẹ. Okay. Epa o, vbene imẹ je na, ọta ni ka nọ, ẹ ya je nọ, ọta ni ka nọ, unu ke viọ agbọn ya tuorre, ẹ ya je nọ. Ẹmwẹ na na ta na epa, wa ghẹ nian, ọmọ ne ọ mose na, rẹn ma si ẹe kankankan vbene a ghẹ Esther ya si ẹe kankankan. So Esther ma khian rinmwian ne ọ la, ne ọ rẹn wẹ vbe nene ẹmwẹ. Because okhuo na na ta na nian, ẹ ta mu ẹvbo oghẹ, I ka nọ ta kpankpa wẹ, a gha mu ẹbọ ladian, wẹ gha ẹtin vẹn vbe okhuo na ghẹ, ọ wẹ irẹn ẹtin vẹn bọ. So, wa na isu kankan yọ ẹvbo ọghẹ, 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 ọghẹ na. Davio, Davio, ẹ yọ su kankan yọ. Ọ ma rre emwa na ba Sweet Baby. Ọ su kankan yọ wẹ ne ọ vẹ gbọdọ ma ghẹ. So mama ni ma ghi ye ni rhọkpa nian. We want to cancel all of them. Pala wo wẹ, wẹ mi na wẹ ne uwẹ la, ne uwẹ gu Esther guan nọ, ẹ wẹ vbe nene emwi, ne dandan ghẹ wẹ vbe nene emwi. Ọ kẹrẹ nọ vbe ni gu ẹ guan nọ, ọ ẹ wẹ wọ. Na la ọ. Ẹ wẹ worry, Don Prince number ni gualọ number ẹ. Epa, I ma gha ghẹ o. I no ya wẹ, ọ ma marry that time. Okay, ọ wẹ ma ta wọ ghẹ, ọ bẹ ghẹ nian. A gha wẹ ọ rẹ, ẹ wẹ ta wẹ ọ nọ, sister, mu igho yọ, ọ nọ ya rrie evba, oghẹ gigi nọ, wa do change. E madam, ne uwẹ so ni mẹ na, ne ma ẹguẹ nia. Ẹhẹn, la je ẹguẹ vbọ la. Mata na rre. Ẹguẹ vbọ la. Ẹ Don Prince wẹ na na wẹ ye fake account rre. Wẹ ye fake account rre. Iye fake account, iye fake account. Vbe te uwẹ. Okay, ne imẹ ya ghẹ de picture uwẹ rẹ, de ne mute. Okay, picture wa ya nọ fake account ya. Mommy, wẹ no say wẹ na ta, wẹ ne Mama Esther na wẹ live video, ọ ye uwẹ ta wẹ ọ si ẹre kankankan. Ọni, ọmọ mẹ ebo na, eri vbe viọ ẹgẹ vbe bloggers. Avbe bloggers na vbe drag iran ya khian. You understand? So, wẹ ta nọ. Iye JC, Mommy JC, Mommy JC, Mommy JC, unu iye mẹ na ka rẹn wẹ okhuo ni fi owẹ joha, ye mwẹ JC, unu iye mẹ na rẹn wẹ okhuo ni fi owẹ joha. Ma tọ ni gberra nẹ nian, mama, ma tọ ni gberra nẹ wẹ, vwẹ na ya mu picture ọghe RIP ye page rre ba ibe na. My sister, vbene uwẹ i rẹn ọnọna na, de vbene uwẹ khian ru yọ? Ẹ i rhọkpa nian, u dọ, i rhọkpa nian, u dọ. Ọ wẹ, ọ mudia, ọ wẹ irẹn vbe mu egbe, ọ wẹ ne ọ ya tie ẹbọ, uwẹ a khian ru na. Oh God, avbe okhuo na, iran mu, Don Prince o. Ẹmwẹ emwi ne u khian ru, because oghe wa ya wa ta, ku wẹ ke nene Jesse, Sweet Baby, oghe wa ta, ẹmwẹ rẹ ọ gbe uwa ru. Okay, okay, ne uwa ru nian, la wowo. Ọghe rẹ. Because Sweet Baby, Sweet Baby ta ma na, wẹ ma ta wọ fi owẹ joha, wa rhie ye owẹ joha. Esther, I gha ya rre mwẹ, wẹ mọ fu iran fua, mọ fu iran fua. Mẹ sẹ ni agbọn ni. Avbe fake account. Wẹ ya hu dia vbe ọdọ ya zua, mọ fu iran fua. Sweet Baby, ọ wẹ ka, ọ wẹ ka, ọ wẹ. Wẹ sẹ ti mu wa gua. Ọ da fu wa vbe a gua, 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 gua. Wẹ zi egbe ne ọ gua, wa ta lọ. Fake account rre, ye ni account wẹ ya la ọ sẹ. Okhuo ni ye guan, ya gbe kpa ju ohu. Ẹ, wẹ ogie emwi na khin, ya gbe kpa ju ohu ban. Epa Atiti a ta wẹ ashawo tọ va ba ne ọkpa ghẹ call mwẹ, wa dẹghe vbene iran provoke ra mwẹ na. Nobody should call me o, wa gie ra mwẹ guan, ma sit down there. Wa i gie guan, wa la ikhuo na. Hello, Don Prince. Don Prince o, I mu speaker o, I tie wẹ, mọ tie wẹ vbe phone, I mu speaker. Mu speaker ni guan, mu speaker ni guan. Esther Toju, ọ gha ho ne ni dey ceasefire the matter na. E picture ya nọ gba RIP, e nọ gbinna HIV ni ya ke YouTube ọ ke ya. Ọghe ma ọkpa o, ọghe ma ya nọ gbinna yi, ọ delete ya. Wẹ tama wẹ na, ọ delete ya, vbe ya, ya ghe YouTube, ọ gha ghe ya. Epa yan suẹn, ya delete, ẹ vbe delete ẹre. Wẹ mẹ ta na, ya guan, vbene irẹn wẹ. Guan khian, guan khian, gu mwẹ guan. Ọ ghi delete ya. Ọ ghi gbe gbe uwu ya dee. Ọ do tama wẹ irẹn delete ya nẹ o. Now, I do tama with the second step. Ọ ma na wẹ, a mẹ wẹ, RIP saga. Epa, ọmwa ne ọ ka suẹn, ọ khian ka suẹn, a delete ẹre. Okay, Don Prince. Don Prince, ya gie uhunmwu gu ẹre live video. Wẹ ovbi Ẹdo wẹ khin, enọ wan, wẹ te wẹ dọlọ ẹvbo yi. Igbe mẹ ghi tie uwa nian, bẹghe Esther, ọmọ ne ọ mu video wẹ ban, Untouchable Mama, ne ọ mu video wẹ. Ọ tie fi wẹ video na, na khama ẹn ne ọ rhie ẹre vbọ. Vbene ọ ye na, ya do khama Esther ban ne ọ delete video ọghẹ, ọ na delete ẹvbo, ma do delete ọwẹ, ọ do suẹn aro ye mwẹ. Enu wa ru ke na kpa, wẹ viọ RIP ye, e picture wa rhọkpa. Do, Esther Toso ni ye mwẹ, iran wẹ iye mwẹ okhin, I'm with you. Jessica Williams rre emwa, I'm with you. La wowo, erha mwẹ Jerry. La wowo. Wa la ọ. Iran wẹ itan, iran wẹ ẹwaẹn, a ya gbe ofẹn, ne a na gbe ofẹn gba khin. Don Prince, ọtẹn mwẹ ne okpia, do ma ni ma wẹ gbe, ẹ zẹ ima wẹ ọ wa rre pending vbe ọghe ẹ na ghi rre na. Zẹvbe RIP, RIP ne imẹ bẹghe na tie mwẹ ba owa, eni wan tie mwẹ ba owa. Ọmọ mẹ ebo na, ọkpa ye owa ọdọ rre na, ẹ i sẹtin gha rrie owa ọdọ. Ẹ i sẹtin ghi ye evba vbe akhuẹ, ẹ i sẹtin ye evba vbe iyakhuẹ. Ne ọ i viọ emwi rẹn nọkpa, ne ọ rrie the valuable camp, ne ọ i vbe rrie camp ọkpa, camp David iran ke kpa na, ne ọ vbe a rrie camp ọvbehe. Iran wa te wa mu ugbiza na ma wu, a gha ne iwinna rrie ebe gie ọmwa. Since rẹn ma i sẹtin vbe, ọ ya vbe David ma i sẹtin vbe continue, a gha ne iwinna gie iran rrie ebe gie iran. So wẹ ne ọ vbe a rrie camp ọvbehe, vbene ọ vbe rrie camp ọvbehe na, I pray ne ọ ma nẹ. Cause ọmọ mẹ ebo ghi ọvbokhan nian. So, matter ọkpa rrọọ ne iran ta rre ban. Hello. Hello. Okay. Okay, I mu speaker nẹ, gu ma guan. Prophet Atiti, vbene uwẹ ta na, wẹ a gha guan vbe nian, okhuo ne uwẹ gu guan na, vbene a guan na, a ma sure e return bride price. Atiti, wẹ a gha guan vbe nian, you are not, wẹ no say na dee, you say na ma keke ni te a dee, but I just want to come. Wẹ a gha guan vbe nian, kini ivbi Ẹdo ya ye. Okhuo ne ọ ma return bride price, even vbene a guan na, ma ye sign a divorce of this thing. Even wẹ ya guan, you should leave the house and go to another house. Atiti, wa gha gu agbọn na okpia, Atiti, ẹ ma rẹn. Ẹ vbe wẹ ta nẹ, Don Prince, mudia, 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 mudia. Mudia, mudia nẹ. Okhuo ne iran tie police ne egbe nẹ. Ẹgbẹ vbe okhuo na khian. Okpia na ma ye okhuo na. I ka tama wẹ sin, na wẹ guy na o, kene ọ na do rre ovbi ẹvbo ọkpogieva. I ka tama wẹ, ọ ma believe mwẹ, dẹghe ọ si mwẹ asọn nian. Iye mwẹ, iye si wa Iye tọ. Iye si, emwi ne ọ tie ne ọ na vbe ta vberriọ, emwi ne ọ tie ne ọ na vbe ta vberriọ, iran ma he separate. Iran ma he separate. Ọmọ ọna miẹn ẹmwata. Ọmọ ọna miẹn ẹmwata. Wa gu reply, wa gu reply, wa gu reply. Ọ ma return bride price, uncle wẹ ne David vbe iye David ye. David khian sẹtin rhie evba na, sẹtin rhie evba khuẹ. The ọni gie guan ji, ọni gie guan ji, they can settle at any time. Iran ti settle. Iran ma rhie igho. Iran ti settle. Wẹ vbe ya ta ẹ? Ashawo vbe ọmọ dọ a? Emwi, epa, David, emwi ne ọ sẹ ne ọ na rhie igho, ọ wẹ ne ọ kpa ye owa iran rre, epa Atiti. Ọ wẹ ne ọ kpa ye owa iran rre, ọ ke rhie igho rre, ọ siẹ ne ọ ma na rhie igho. Because David pay nẹ 600 euro every month. Ọ ye rre owa David. Wa i rhie igho return bride price vbe ye rre owa ni. Wẹ vbe kpa, iran wẹ ta do gbe ebo miẹn okọ, ẹ da ki. 1 year plus ọ ke rre evba ni. 1 year plus. David wẹ ne ọ ka kpa owa iran rre, ọ ke return bride price. Aye. Hello? Ọ wẹ ne ọ ka kpa nẹ, ọ wẹ ne ọ do mu okpia lele la owa iran. Ọ te aro ẹre, ọ return bride price yan rrie. Ọ wẹ ne ọ rre owa iran ne ọ mu okpia rre, irẹn kue because ọ wẹ kia nẹ vbe ore. Irẹn ma ni te ne ọ mu a jọ owa iran. De ẹvbo okpia na ye rhu ọriọn, ya fi igue otọ ne ya rinmwian, okpia ne ọ mu igho ye ọhunmwu nẹ, ọ na wa wa wa, ọ na wu uwu ọnwẹn. So, vbene ọ ye na nian, ọ wẹ ne u kpa owa iran rre ne u ya return bride price. U rhie emwi ye owa ni, u ya return bride price wẹ. Epa Atiti, Esther, u ọ ka egbe, e court ọ khian ta. Ọ gha 3 years a ya gbe ẹzọ ni. 3 years ni owa ni ọ khian ya ye. Ne ọ wu, ọ miẹn ne ọ viọ. Wa guan. Because at the end of the day na, ọmọ mẹ ebo ọ ye suffer ẹre. Wa guan vbe ashawo ne egbe ma khọ. Epa Atiti ovbi Ẹdo nọ, is a Benin man, or a tradition. Because emwi ne uwa ta, ma de yọ, wa te vbe ta. Ọ ma wọ tu wa ẹre a. Mujale wa, mujale sẹ wẹ guan, wẹ gi mẹ guan, wa ta. Ogun na sẹtin tie police ne ọdafẹn nẹ, iran ye court for 1 year nẹ. E marriage ni khian sẹtin gba, wẹ wẹ vbe a gu guan da ovbi Ẹdo mẹ, vbe a gu guan vberriọ. Wa wẹ ne I ya ta ẹre. Wa wẹ ne I ya ta ẹre. Ọ gha Nigeria ne wẹ sẹ ọmọ mẹ bu a ye sẹtin aro owa ni kẹrẹ da dia. Wẹ ne okpia. Ẹ sẹtin aro owa ni wa gia gbọdọ na tẹ ẹmwata. Owa ọdọ kha rẹn nẹ. Asẹ ọ tie ọgba egbe ne ọdafẹn nẹ, ẹ sẹtin sunu. Vbe ọ tie police ọdafẹn nẹ, wẹ wẹ ovbi Ẹdo wẹ ghi, wẹ wẹ mẹ a na guan vberriọ ẹre. Wa deba wa mu ẹvbo, wa vbe ikhuo na wa mu iran rria. E lifestyle ni wẹ gha support avbe single mother ne ọ ma rẹn egbe na ne ọ gie ọdafẹn ẹre ghan. Ba vbe ikhuigho. Erha uwa ya dọlọ nẹ vbe oyi. Wa wa miẹn ne ọ rhie 50 rre, 100 rre uwa, emwi ne uwa kekere uwa, uwa ghi wẹ. Ne a dọlọ rre ẹmwata na, ẹ na fi agbọn iran ye odukhunmwu ban. Vbene uwẹ rre ovbi mẹ sẹ vbe ẹzẹ, vbene uwẹ ye platform, I ke mu wẹ ye odukhunmwu, I drop wẹ. Okpia ne ọ gua gbinna gba gberra RIP ye bishop ma. Mẹ ke a respect uwẹ na, wẹ vbene ima wẹ wa gbinna sẹ. Mẹ mu, hardly mẹ ke mu picture evbi ọmwa ladian, ma wẹ a gbe RIP yọ. Deke wa na miẹn, wa do tie mẹ, wa do viọ ẹre. A ma wẹ vbene imẹ ye na, I ya rhie okhuo ne ọ biẹ nẹ, ọ mwẹ emọ, a da fi ivbi ẹre ladian, a da joja ne ivbi ẹre. Wa wẹ ne okpia ni a feel okpia ne ọ ka biẹ na. We have to use our common sense. Ọ vbene imẹ ye na nian, I ya rhie okhuo, I do, ma wa gu mwẹ guan o. Vbene wa fẹko wa dọlọ na, wa gu mwẹ wẹ vberriọ nii. Ọ wẹ vberriọ, wa na ma kue. Ọmọ mẹ ebo, ọ nana rrọọ uhunmwu. Ọmọ mẹ ebo, ẹ wa, wa mu ẹn ni rria. Esther ro wẹ ọdọ nẹ. Don Prince wẹ mwẹ okhuo nẹ vbe owa. Ọmọ mẹ ebo, e jẹ khian nẹ, yọ yobọ mu uwa rria. Do okhuo ne ọ rẹn egbe nọ, vbene ọ gbugbu, vbene ọ susẹsẹ vbe itigbiagia. Ọ ma miẹn 50 rre orriọ a rrie uwu okpia. Wa gu mwẹ guan o. Wa gu mwẹ guan o. Ọmwa ladian ba wẹ ne ọ do ya vẹ bọdọ. Okay, okpia ne ọ ka ru wẹ nẹ 2024. Imẹ tie David, emwi ne David tama mwẹ. But ẹ ọnii khian rre do gu ne ọ ma ya gie wọn uhunmwu. Emwi ya ne ọ tama mẹ, emwi ya ne ọmọ mẹ ebo tama mẹ, ma wẹ guan, I sẹtin do ta, ma ya gie wọn uhunmwu, I gbe okpia nii. Erha imẹ vbe ye, vbene David vbe gu mẹ guan nii, I gbe okpia nii. But ọnii mẹ, ya wa gbe dadọghẹ, ọnii ma wẹ ne iran gbe dadọghẹ, emwi ne iran tama mẹ nii, mẹ do ya gu, mẹ do ta. Erha imẹ ya yin. Awa ye ru ni. Awa ye, ọmwa ne ọ ta ẹmwẹ na ban, ọ sa yọ uhunmwu. Ọ wa lovbiẹ kẹ nẹ, ọ kegha lovbiẹ ke Charlie Brown, ọ kegha lovbiẹ ke Osamẹde. Ọna, ọdafẹn na dobọ wẹ, rẹn kue na viọ emwa la uwu irẹn, ne the security purpose. Otọ ni wẹ na kẹ, wẹ ka ru wẹ ne wẹ ke afraid ikpia vbe. Otọ ni, okpia ni na do mwẹ evba. Vbene ọ vbe rẹn ni, ọ ma kene wẹ ya claim right. A miẹn otọ vbe. A miẹn primary school ya wẹ birthday primary school. Ukpo na ma sẹ na mu egbe ọmwa yi na, na mu egbe ọmwa yi fake life, ne bote fake life ẹ na ya khin. E fake life ọ do sa uwẹ owa na. Uwẹ mẹ ne ọ ta ẹmwata ma, ta ẹmwata ma wẹ. A wẹ birthday primary school. Is it compulsory must a rrie otọ? Emwi na ghi na wa khin na. Ẹ wa de teenage, de primary school na wẹ birthday ni vbe ẹdẹrriọ ni. Gbe a miẹn na ye na, owu wẹ gha zagha. Uwẹ wẹ sẹtin zagha, a ma viọ ẹzọ obọ ọmwa ya si. Vbene uwẹ made a mistake with marriage na, erriọ David vbe made a mistake. Avbe ọkpa rhie marriage wa, ru eva rhie marriage wa. Ne ẹzọ na fo vbe social media nian, wa wu uwa ẹkue ne ọ fo. Ẹmwẹ te rrọọ unu nian talọ. Vbene ẹzọ na ke khian more than 1 year na, imẹ vbe nọ ta. But ya khian do guan reserve eso. Ya khian do guan reserve eso. Ẹdẹ na tie mwẹ vbe ẹdẹrriọ, okiekie gha giẹ, I gha giẹ egbe ne ọ na gui, okhuo ọkpa ne ọ gui ẹzọ. Ẹzọ ẹmwata vbe iran wa ọdafẹn gha gui nẹ rrọọ, erriọ okpia vbe ye ne ọ gui ẹzọ ẹmwata vbe iran vbe ọvbokhan gha gui nẹ rrọọ. Ọ gui ẹzọ egbe ne ọ ya rrie abe. Ẹzọ mwẹ gha gui, de ẹzọ na ru yọ, vbene a ya wa dọlọ ẹre, vbene iran ya mu ẹzọ fua ẹre. Ẹzọ la police station nẹ, more than 1 year iran ke gui ẹzọ na. We have nothing to say again. Okay, we are returning bride price, that okpia ne ọ wẹ, ne ọ ma rre wu, ọ wu akpa ye uwu irẹn rre nẹ, ne ọ ma ni hin. Ne ọ ma ni hin, wa kpa wa rre. Una return bride price, ẹhẹn. Ne ọ ma ni, wẹ sẹtin aro wa ya return bride price, ẹ nọ gba. Epa, mẹ miẹn ọmwa nẹ, ọ return bride price, ẹre ọghe okpia ni, okpia ni ma ye miẹn ọre, ọ wẹ te iran ya lọghọ. Epa, okpia ne ọ rhie bride price. Damiọ, damiọ, listen, listen, listen. Ọ na ma biẹ nuẹn. Ọ na ma biẹ nuẹn, you have to call the bride price, ọ kpa sua, ọ khian ọghẹ khian. Dọ na biẹ nuẹn, ọ na wẹ return bride price, uwẹ wẹ ẹmwẹ okpia ni, ọmọ ne wa sẹ egbe a re. De vbene imẹ ye vbe ẹdẹ nẹ na, ne I ya ọghe mwẹ make example. Okhuo ne ọ biẹ ne imẹ ma biẹ nokpia, wẹ iran return bride price, wẹ iran ya ne wa return bride price, wa na ye police ya iran ya. Na khu iran ye Ogida barrack. Because I ma ho ne rhie marriage ni zagha. Do okpia na biẹ nokpia ni, ọ na wẹ irẹn kue ne return bride price, ọ ma ke wẹ ya biẹ nokpia. Uwẹ wẹ mwẹ wẹ ye rre okpia ekọ ni. Gualọ vbene wẹ ya settle ne wẹ ya dọlọ owa wẹ i zẹ vbe okhuo. In this case now, e David wẹ irẹn ghi rhie okhuo. Okay, ọmọ mẹ bo mẹ nọ ta ẹdẹ ne ima guan rẹn, ọ wẹ irẹn ghi rọnmwẹ. Ọ na ya return nẹ, ọ na ya return bride, okpia ni miẹn miẹn igho. Ọ gha miẹn igho ne okpia, okhuo ni mẹ ke na mu ẹkpo ọghẹ kpa yan owa ghẹ rre. Okay, no, my sister, ito oghe. Wẹ nọ ka kpa nẹ vbe evba. Wẹ nọ ka kpa nẹ. Esther, la wo wo, ẹgbẹ Wọ si ẹdẹ wa na ashawo, ya ghe e profile wẹ ba picture rọ. The picture mwẹ, the picture mwẹ gualọ, u miẹn my sister. Jonathan ma wu wẹ. Jonathan ma wu wẹ. Jonathan ma wu wẹ. Ẹ titi, ẹ gu guan, ma gu wẹ guan je. Ẹ sọrọ emwa nana nu si. Mama Esther, la wa wo wo wẹ. Ọmọ mẹ bo yi wọ dọ, wa gọgọ na. Eledi na nọ guan na, ma deghẹ ọ tiẹn, ọmọ mẹ bo nọ la wo wo, ọ ghi ma wa vbe nọ. Ọ ghi ma nọ, ọ ghi ma nọ, ọ ghi ma nọ. Ọ ghi ma wa vbe nọ vbe emwa na la wo wo je. But efe kaka mẹ mẹ gu wẹ guan ya je Esther, wa ti yẹn mẹ wẹ to khian vbe asun. Ga eni tama wẹ Esther. Agbọn ya tie ẹbọ na. Guan si ọkpa nu ke gu mwẹ guan sin. Agbọn ya tie, mẹ ma gu, mẹ ma tie ẹbọ nu wẹ sin nian, I ma tie ẹbọ nu wẹ. Wẹ ta sin. Mẹ ma tie ẹbọ nu wẹ. Mẹ a vbe gu wẹ guan, madam. I ma tie ẹbọ nu wẹ, I ma tie ẹbọ nu wẹ. Okay, why is there no ọmọ mẹ bo ma na win the case? Ọmọ mẹ bo suppose no win the case. According to vbene uwa ya guan. Ọmọ mẹ bo win the case. Ba Titi, la wo wo, emwi ni gbe gu ẹre phone wẹ the person ọ rre emwa na, ọ wẹ rest in peace must continue. I gbe gu ẹre ne vbe fo ghẹ. Edo Prince nọ, iye no ge, Mommy Jesse. Edo Prince nọ, Edo Prince nọ. Ẹ ya block ọmwa vbe o, ka ghe ni mẹ gbe gu wẹ ne vbe fo. Hello, Mommy Jessica, vbe mi ya ye, Pa Titi. Aye, aye, odọ. Esther Tosho, la 1 minute. Auntie Jesse. I double it for you, you too much. I agree to. Mommy Esther, Mommy Esther, ghẹ u tie ẹbọ gbe, u tie ẹbọ, u tie ẹbọ gbe. Ayi, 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 gbalegbe ya tẹ mwẹ nọ sẹ. Iran gọ rhie ẹghẹ, do wo ni a guan, i tie ẹbọ, rere tie ẹbọ, ọkpẹ ni keghe wẹ si. I suppose ma vbe a da ne egbe. Imi ma na nọ wẹ live video, na vbe a da ne egbe. No matter what. Mommy Queen, uwẹ sẹ, gie a tie ẹbọ rhunmwuda, ọ vbe emwi nọ, ọ vbe nọ ye eke khọ. Wẹ emwi mẹ je ẹtin tie ẹbọ nẹ. Eno tie, wọ tie ẹbọ, wa suẹn ni. Mommy Esther, Mommy Esther, worry, you can talk with mouth, ẹ tie ẹbọ mọ. Okay, I ghi tie ẹbọ nọ ya khọ wẹ vbe khọ. Wẹ na ghẹ suẹn ni mwẹ, iye no ge. Mommy Jesse, wẹ na suẹn ni mwẹ. Because Mommy, uwa mẹ wa, wa ma ọmọ mẹ fo, mẹ wa ọyọ nọ gua, uwa ọni mẹ gua. Wa gi mẹ guan nẹ, wa gi mẹ guan wa la ọ. Wa gi mẹ guan, iye mwẹ ne ọ gha guan ban. Okhuo sẹtin aro wo okpia. Ọ ya return bride price, a wa ne otọ nẹ do. Wa ne ọ bu rrọọ ne ọ la ẹvbo ebo. Ne ọ ma lele Ẹdo wa ke la ẹvbo ebo. Ma understand mwẹ na. So, ọmọ mẹ ebo, wẹ yere evba ni nian, u ma return bride price. U ma gualọ okpia ne a ya rọnmwẹ do a ye rọnmwẹ ọdọ, you are wasting your time. Ẹ te marriage na, vbene mẹ ghẹ re, ọ late gbe nẹ, gba ghi sẹtin make a peace. The more ne u ya rre evba, the more ne u ya ta egbe uẹ dan. Because mẹ nọ wẹ vbe ẹdẹrẹ wẹ, wa ye make a peace, a ni make a peace, wẹ ghi make a peace. Mẹ nọ David, David wẹ ghi make a peace. So what are you still doing? Ya continue life wẹ. Wẹ ma do wẹ wa kpa wa rre ban. Osanobua ye blessing, ọ rhie blessing, a blessing wẹ. You might be dead, wa rre evba. E Blessing wẹ gha de Indi, u zẹdẹ rẹn. Iran wẹ te a sẹ ọda mwẹ, ọ da mwẹ. Vbene ọ ghi ye na, ọ sunu ne ọ sunu nẹ. Life goes on. Wẹ ya rre evba ni na because one thing on one thing, ọ ye da wẹ ye wẹ, wa ke suẹn, wa ya pay igho owa ẹre. Epa, e court nọ, e court ọ zun dan, e court ọ the problem. E court wẹ ne iran rre evba, ne ọ rre evba. E court nọ. Okay, nọ, e court. E court a dobọ wẹ irẹn kpa for your own mental health. E court wẹ nọ rre evba, David, my sister, uwa gie ọmọ mẹ ebo, ẹ tu wa deba ẹre. Wa la, okay, nọ. Wa mute nẹ, Mummy Esther, wa hia wa mute nẹ. Okay, then let me mute. E marriage ya, uwẹ gbe so, me marriage just scatter for many years. So, ọghe maybe we are here to settle, nobody can say that. Ọmọ vbene Osanobua ya connect. Uwẹ sẹ Jemẹ Jesse. Ọmọ vbene Osanobua ya connect a love here. Ma understand vbe na. So maybe they can settle. Nobody can say that. But another one, epa Atiti, I na vbe do dẹghe orhukpa gẹdẹgbẹ ne ẹdagbọn okpia ni miẹn eke na tọ. Wẹ te ta wẹ, wẹ rre etọ ni ghi mẹ nẹ, wẹ rre imẹ owa. You understand? At the end, wẹ do wẹ ne ọ ma keke vbe owa imẹ nẹ, ma ni do ya ye eghan. Okpia ọkpa nọ ne ọ take ẹre. You understand? So, I believe what say the man na wẹ ka ya return igho rre, wẹ gha return igho, wẹ gha kpa ye ọmwa ne return igho. Obonokuta, ọfava, wẹ wa ghi mẹ vbe ototọ, mẹ i send a friend request, wẹ Obonokuta. Ọtẹn mwẹ na, ọ gie Jessica ka gua fo nẹ. I ke do saga Obonokuta na. You understand, epa? So, I believe wẹ a man ni, ọ ma gualọ, because okpia ọkpa rre agbọn na, okhuo ni, mẹ a tama wẹ, wẹ emwi ne ọ sunu na, iran eva, both the man and the woman, they are regretting. Mummy Jesse, emwi ne okpia ni ta, wẹ irẹn ke a ti rhie igho ne do a mu okpia la yan owa. Imẹ ta na, maybe the man have the reason for that. So, a woman na gele ghe marriage vbe khan irẹn nẹ, but a miẹn owa na gu iran na wẹ na vbe settle, na settle. As far wa ma vbe gbe ya hu ẹre. So, ẹgbẹ ni vbe guan yọ, wẹ egbe vbe nana, ẹ vbe nọ gba, egbe matter of something like social media, very simple issue. You understand? Mẹ wẹ ne mẹ guan yọ vbe ẹdẹrọ. I wẹ ne iran guan yọ, ne I guan yọ vbe ẹdẹrọ, ne I settle iran eva. Emwi ọkpa ne ọ te vbe aro, de te wa kue, ẹvbo okpia na i rri orhiọn, I vbe rhie phone, I tie Elder Festa. I vbe tie ẹre, I ke vbe ni suẹn. But ẹn wẹ irẹn ghi rọnmwẹ. Udanmwẹ na. Enokhuo wẹ irẹn ghi rọnmwẹ ni wẹ ta ni, ha? No wa ẹ. No wa ẹ. Wẹ vbene ima ni khuo ye, ma kakabọ wa hio, kakabọ rre ba rre vbe ekhọe na. A rhe te ima egbe a gia te ima zizighi na. Ma hio. You understand? So maybe that the man ye vbe kha wẹ ọma, iran ye vbe go. Maybe the woman will calm down. You understand? So, okhuo khian ka do kha wẹ, okay, iran ye kun do gu mwẹ rinmwian, ọlọghọ, ọ nọ miẹn otọ rhie ima rriọ okhuo mẹ khin. Ọlọghọ. You understand? So that's the area I am seeing here. I don't know if I'm getting it right. Ejemẹ Jesse, okpia ni na vbe a mwẹ emwa esi ne ọ lẹga ẹre, marriage na ọ je work. Wa gha vbe, yes, ne ọ dobọ gbudu wẹ ọ gha miẹn ọna gbẹbọ nẹ, ọ gbẹbọ yan ẹtuọ. Ọ miẹn nọkpa gbẹbọ yan, wẹ ọ khian ya dẹn vberriọ. Ọ bu wẹ rre owa ọdọ, uhunmwu ne ọ gha ma vbe dagha. Okpia ni ọmwa ne ọ sẹ emwa ni surround ẹre, iran wan agbọn. Ọ si ẹre ne marriage na na ye ye vberrian. Obonokuta, my brother. Ọkọ khian gbuẹ, my sister. Ọmọ mẹ bo ma ju nuẹn ta wẹ mẹ je. Uwẹ sẹ, uwẹ sẹ, Esther, I na uwẹ sẹ. Nọ ẹwẹ vbọ. Mẹ ma bẹghe, mẹ ma bẹghe ẹre. I ma bẹghe ọmọ mẹ bo, I na wẹ ne ọ la owa. Mẹ ma bẹghe ẹre. Esther, wẹ I gha ye jọ, try ne marriage ni settle. I ma na wẹ anything ne I ya bẹghe, Osanobua ghe mwẹ. Wa ẹ i gha to ghe mẹ wẹ nẹ vbọ. Epa Atiti ọre witness mẹ ye wẹ nẹ, I ma i guan yọ. Mẹ ma bẹghe ọmọ mẹ bo, wẹ ne ọ ma bo di mẹ ma bẹghe ẹre. Mẹ ma bẹghe ọmọ mẹ bo, ne ọ ghe gbe. Wa ghọghọ ọmọ mẹ bo. Epa Atiti, Esther khian gie marriage na work, Epa Atiti, tu wẹ wa talọ kua ẹkan. Esther ghe marriage na wọ. Ẹ o, Esther ghe wọ, Esther wa wa, Esther ghe ọmọ mẹ bo Moses. Ọmọ mẹ bo no, no, even ezọmọ kọ. Ọni wa gbọ Esther vo, ọni wa gbọ Esther vo. Esther nọ, amuẹ ba ẹ wọ wa. Ọzẹbẹti. Ẹghẹ ọmọ na zẹ gbẹgbẹgbẹgbẹgbẹgbẹ. Ọtiọye ma gua, ọtiọye ladian, ne na do a viẹ. Esther, mu ẹmwẹ rẹ ye otọ, Esther, owẹ wa khin, mu ẹmwẹ rẹ ye otọ ne bu wẹ yan, mu ẹmwẹ rẹ ye otọ, Esther, ẹ wọ wa. Emwi ne ọdafẹn wẹ ma iran mu oghe yọ uhunmwu. Ne ọ yan do ta wẹ, ọdafẹn wẹ gele wẹ. Wa ma, ya wẹ ne ọ feel wa ya kua, wa ma respect ẹ. Ya wẹ ne ọ feel wa ya kua. Ẹgui, de nẹ mute, ọ to oghe. Mummy Jesse, ọ to oghe. Iye, ẹmwẹ ọdọ, ẹmwẹ ọdọ. Wa mudia nẹ. Ẹsẹ ne ọmọ mẹ bo vbe ọdafẹn egbe, ma he tẹ ne ima vbe ọdafẹn mẹ egui, imẹ ye zi egbe. A zi egbe vbe ọdọ. Wa mudia nẹ. Okay. Avbe squad ne wa rre ban, eh? Avbe squad ọmọ mẹ bo wa ni hu. Epa mẹ squad ọmọ mẹ bo, ọni ma wẹ ọmwa miẹn ẹmwata ne ẹghẹ ta, iye squad ọmọ mẹ bo, ima rẹn dẹ, ẹmwata ne ọ wa rrọọ I wa ta na. I distance wẹ okhuo na yan yẹn ne okhuo dọ nẹ. Ọmọ mẹ bo di mẹ ma yi nian. Mẹ ma yi nian ọmọ mẹ bo a. Mẹ ma yi nian. Ọmọ mẹ bo dẹ. Ẹmwata ne ọ rrọọ I ta na. Ọmọ mẹ bo na wẹ ne ọ la wo, wẹ ya wo ru eva gha gui, ogie a sẹ evba wẹ ne ọ na mu ye otọ. Imẹ i mwẹ ọmọ mẹ bo na wẹ ne ọ la wo wo. Ne ọ mu ẹmwẹ na die owa. Epa Atiti ọkpẹ ni ke tẹ ẹmwẹ na, ma, Epa Atiti, wa gha de, wa gha danmwehọ mwẹ, wa rẹn wẹ ẹmwata ta na. Imẹ i mwẹ ọmọ mẹ bo. Mẹ ma rẹn wẹ Epa David ma mu amẹ rẹ kuọre. Imẹ te wẹ ẹmwata nọ, mẹ na gu Epa David gu iwe, wa gu wan ye rẹ yan ẹn. Ọ vbe rẹn na gu irẹn ma mu amẹ rẹ yan ẹn. Ọ gu irẹn ma tu amẹ rẹ yan ẹn. Vbene ọ ye na, mẹ a ye wẹ underground work. Gie iran ye sẹtin sẹto, ya ye nọta. Epa, good afternoon, sir. Atiti. Ma ya mẹ rẹ yan ẹn. A gha mu ẹbọ rre, wẹ gha ẹtin vẹn, wẹ rre evba. Ya wẹ rre evba. Ya tu ore ke. Why is it na win vbe court? Why is here? Sorry, my sister, me I mute. My lady, good afternoon. Mommy Esther, Esther. Iye ya nọ wa de, wẹ mute nene. Avbe ni aba broko. Avbe ni mo dọbọ gwana mute ya. Good afternoon, sir. Welcome, madam. Welcome, madam. Well done, sir. Epa, no vex o. Wetin me I be wan talk? Mute avbe iran na. Wetin I be wan talk? Ibe koko na carry odugu, Atiti ya to re platform wẹ, wẹ like egbe vbe na. No be talk person dey talk. Okay, wẹ, madam, wait first. Mo carry ko ya. Wẹ, wẹ. Madam, wait first. Wẹ gu ma guan, wẹ gu ma guan ni, gu ma guan. Ẹhẹn. So gu mẹ guan. Because emwi ọkpa ni wa dẹghe evba ni wẹ, eke ni do guan ivbe issue na. Wẹ, iwa wẹ ni do ta mu uwa wẹ. Ma miẹn ẹki, okpia gha ya mu igho ye uwa uhunmwu ni, wa i return bride price. Wa gha wẹ kia yan bride price vbe otọ Ẹdo ni ma ke rre. Ma understand mwẹ? Afian gbighidi khian nọ ne uwa. Because wa make sure ne uwa return bride price. And ọmwa nọ, I lu fake account. And ọmwa nọ come to me, I wa vbe rre nẹ. Because irẹn emwi ne ọ sẹ na do ta. Because enana too much igbe. The generation ma khian do a je. Wa khian do fi tradition ghi ma werriẹ a. Wa, wẹ, owa do a wa khan wa, wa return emwi na do mu ye uwa uhunmwu, wa wa rhie kia yan, avbe miẹn ogbe vbe otọ Ẹdo a. Ọ si ẹre ne ẹvbo ye na do miẹn nene eke ne ima ke rre fo. Avbe ikhuo ni ru egbe ni emwi hẹ, otọ ne Ẹdo khian gbe uwa, wa lọ efe. Iran wẹ mẹ ni, iran wẹ mẹ ni, la wo wo, agenda vbe uwẹ, avbe ikpia ni vbe uwẹ, a, mẹ ni. Vbe khama iran wẹ ne iran lahọ, okhuo a return igho wẹ ne iran gha miẹn ẹre. Because okhuo na i return igho, iran na Jessica, you like egbe vbe nana. You like egbe vbe nana, dami tama, Ọgbẹn nọ kpa ye owu iran rọ ke return igho, ọ ma wẹ iran. Ọghe okhuo na mẹ gha na, ọghe okhuo na mẹ gha na. Dami tama wẹ, eke ne ima ke rre, du wẹ mẹ, eke ne ima ke rre, mẹ je wẹ rre. A tradition ọ take place. Eke ne emwi sẹ, vbene Ẹdo ni digba sẹ, ọmọ ne ọ ba nẹ Ẹdo. Wẹ okpia ne uwẹ i die ẹzọ vbe ẹguae ọmọ ne ọ ba nẹ Ẹdo. Ẹgbẹe ni na wẹ iran sa. Ẹgbẹe ni a rhie avbe ọkhian ire. So, okhuo na gele mu egbe ya return bride price. Ẹgbẹe ni ma miẹn ọe. Wẹ ne ọ rhie ẹguae ọmọ ne ọ ba. Wẹ ne ọ rhie ẹguae ọmọ ne ọ ba, do gele miẹn emwi, bride price ni ne ọ return. Enough of all this, na do a give excuse. Na do give excuse wẹ, erriọ ẹgbẹ na ma ọnọ rhie igho, erriọ ẹgbẹ na ma ọnọ ọnọ na, ọ siẹ. Vberriọ ekia ka rhie iran ni a ru yan, iran ya disgrace ima nẹ Ẹdo. Ọkhọ ne uwẹ ekia ọ ma kan mwẹ, but disgrace ne uwẹ do a rhie ne imẹ nẹ Ẹdo ni. Ọni ọ ru uwẹ ẹre. Many, brother, many. Dami, wẹ ne ọ mu ẹre rrie ẹguae ba. Wẹ ne ọ mu ẹre rrie, mẹ ma rẹn. Ọghe ma na mẹ ta na o. Ọghe iran na mẹ na, mẹ ma rẹn ẹguae ba ne ọ ma rrie bride price, unu ẹ ma, wẹ a ti ka. Wẹ na mẹ, mẹ a tama uwẹ na, e case eso wa rre table ọghe imẹ vbe na wa guan na. Mẹ ọ ma Wẹ ne ọ mu ẹre rrie ẹguae ba. Wẹ ne ọ mu ẹre rrie ẹguae ba. Many wẹ mudia. Mẹ wa rinmwian the both side. Iran ye, mẹ kere iran tie whether ọ case of many bini vbe evba ni, iran tie evba ni. Ẹguae ba ọmọ emwi ne iran tie, iran ye evba ni nẹ. Wẹ tama wẹ na. Edi ma wa mu do ba sẹ ne ọ wẹ irẹn rhie igho, irẹn ya rẹ, the woman wẹ irẹn ma gualọ. Iran wẹ ne imẹ mu ẹre ladian vbe media, I na wẹ ẹ o, na ẹkota wu owa. Ikpia eso wa rrọọ, iran mu igho ye okhuo uhunmwu, iran do sẹ misbehave. Iran gha misbehave nẹ, nọkhua wẹ ọ ma do rhie igho wẹ, iran mu vuọn iran kue. Iran ma ghi kue, enokhuo ro do a wẹ kia yan huẹn. So, u na i ghe wẹ, e marriage na, u ma i need ẹre. Collect igho wẹ, ọ ghi iran eva ne ọ rre otọ na, ọghe ọmọ mẹ ebo mẹ kha o, I ma vbe do ya suẹn hẹ, ọ sẹ mẹ ti Many wẹ ne imẹ ta na. Enọghe kẹkẹ ne uwẹ ghi vbe ru, wẹ vbe bu ikpia, u vbe bu iran te wẹ, okhuo wẹ marriage ka yẹn nẹ, wẹ ne iran Emi a tama uwẹ na, vbe agenda ghi mẹ, ọ na wẹ irẹn rrie, uwẹ kevbe ne ọ da mwẹ vbọ, unless ọmwa ni ovbi Ẹdo. Ọ na gha ovbi Ẹdo ya tie family ni, wẹ ne iran vbe try emwi na ni mẹ tama uwẹ na. Ọ bẹghe iwinna tie ọmọ anybody ne ọ wẹ irẹn rre owa. Ọ lọghọ. So iran ma try ne imẹ tama uwẹ na. E tradition ni a de eva ni ọ ke exist kpa. You understand me? So, emwi ne imẹ mu ohu yi vbe uwẹ, wẹ iran khian do rhie amwẹ tradition wa. Tradition ni iran khian do rhie a. Ọni ọ mu imẹ ohu uwẹ. So, do u na rhie igho gie okpia, Atiti dene baba. Wa tọ na ni ya mute. Ne anybody ẹ tie agbọn. U na rhie igho gie okpia na wẹ irẹn rrie. Ya tie ẹzọ vbe ẹguae, but wa vbe sẹ evba ni, u mu ogun atọ kpẹre. Wa vbe miẹn avbe kha nẹ. Iran rhie ẹdẹ ne uwa vbe nene family ni. Ọ ba gi u na tie ẹgbẹ ni ne ọ wẹ iran do khuẹn niẹn. Iran must do khuẹn niẹn. Ikun imẹ de try, mẹ rẹn odẹ. Iran wa ghẹ wẹ, oguọdọ ni kha iran nẹ. Maybe de ọghọ ne kia vbe a rhie iran, ọ ma kan mwẹ. But ọ wa suẹn a wẹ kia yan, emwi ne ọ mu imẹ ru. Wa ghe wẹ kia yan bride price ọghe otọ nẹ do. Otọ nẹ do a gbe uwa. Wa i sun uwu vbe ẹdẹ ne ẹvbo rre owa. Avbe ni wẹ rọ. Ọma, wẹ sẹ baba. Sir, if I wan ask you question, abeg no vex. Well done, sir. Good afternoon, sir. I greet the house. Epa, these two people, eh, Epa, they born, they get pikin? No. Eh, but wetin they come dey kill theirself for? If they no pikin no dey, nothing, nothing. Why they no go their separate way? I no come know. Eh, because now, if to say maybe pikin dey now, Epa, they go say, ah, you no go fit drive the woman put for outside, though pikin dey. But since pikin no dey, make them move on and make this one go im own. Even some men wey be say they born three children, four children, they still dey separate. Talk less say the two of them dey single, the woman no born for am. Eh, wetin the woman come dey find for there? I no understand. Epa, no, una no vex o. They no born. This problem no suppose to dey here because pikin no involve. Na me I still talk since o. Eh, eh, pikin no involve. 8 years, then they take stay for the house. Eh, pikin no involve. But why that our sister? Because pikin no dey this one wey dey talk. Ọmọrúwẹ, pa ti say Ọmọrúwẹ, eh. Ọmọrúwẹ. Eh, pikin no dey. Eh, wetin they come dey kill yourself? I no understand. Why? Ọna wegbe vbe họ. Because me, I hear say the first wife born, that one move on. But why come be say this second one no wan move on? Because pikin no dey. You no born for the man. Not even say you even born for the man, you get right to sue and make they pay your pikin money, abi? Pikin no dey. Wetin the woman come dey do for there? Eh, pa. Make una still answer our sister question. Wetin e dey do for there? Wait, wait now. Thank you very much. I did that idea wey you bring. A sister no go do what we reason when about we as a bog one. Titi Obavan, Waya Wabavan, una good afternoon, my brothers and sisters. When it comes to husband and wife matter, they say third party reach there, we go say e don do. You know why? We fit dey talk now. No, the man leave am, the woman no good. See wetin e dey do you. Why the man is still in love? Woman leave the man, the man no good. See wetin e dey do you. E dey carry woman. Why the woman is still in love? So my own matter for this one, eh? Na my sister Esther me wan talk to. Because Esther, you and Omomebo na co-wife now una be. If Jerry come out dey provoke, Me, I go chest am, I go support am because I ru mwẹ ikpia ya wa ẹre na. Nobody go come meet say dem dey beat him papa, he go go dey ask wetin happen before he go join the fight. But you as a co-wife, wetin I expect from you? Na try to make peace, even if the marriage no come work again. See, do your best. As you said, you started at first. The woman even said it, say at first, you try to make peace. You go still stand on that part. As a co-wife, you be co-wife like her. You go stand on that part. No be all this fight, fight, swear, swear, swear. No be that one go show say na you love the family wey you for marry pass, my sister. You don't know. Thank you, my sister. Oh, at all. We na gbọn ma wẹ. Gba vbe mi ọmwa ne ọ vbe do tẹ ẹmwata ma. We are all women. We are all women. I pray. I like your marriage. I like your husband. And anytime My sister, make I tell you. This thing wey you talk so, this thing wey you talk so, na lie you talk. I try. E come dey put lie for my head. He say no be me introduce her to. He say no be me introduce her to David. Get respect, eh? Wait, on a tradition in Beta Baba, you really get respect for woman, married man. You supposed to measure him name. As it is, gbeni na okeke no feeling ya come a platform. Wait, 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 come again. If I really get respect for who? How you measure a married man name? Excuse me, wait, you see the problem you have, eh? When you dey talk your side, you dey talk like fool. Na you get problem, na me get problem. You know who dey talk? Do you know my age? Guys, you no fit just call person a man, even though say you be, I no know your age. I no, that one no be problem. What is wrong with this boy? What is wrong with this boy? Are you okay? You know whether me I senior Jerry? Are you okay? This one be the problem. This is the problem. I no come for quarrel. Wrong with this guy. You dey okay? Abeg, normally, as a married man, you go say Mister. Mister. Yes. Ovbi Ẹdo ma khin, Ovbi Ẹdo ma khin. My sister, I do all these things. I ma ro ovbi ọe, I ma ro ovbi ọe, I wa give a peace of mind. This woman wey call just now. Understand me? I beg, I beg, ọmọ mẹ bo. So don't talk like that. Guys, any age, no, no, The both of you said it. The both of you said it. But this woman with Mama Esther, na the same person for the marriage, because when Mama understand the matter now, him wa dey where. Iye na Jesse, wa tọ. Wa tọ, because I beg ọmọ mẹ bo. Ọmọ mẹ bo say make I shut up. He say whether na me introduce her to David. I understand, my sister Esther. Esther, you I try my best. Okay, make I go there. I understand you well. Who get I want to explain something. I want to explain something. Mama Jessica, Mama Jessica, Mr. Jerry Odafe Esther, eh? Iran vbe David, oh, ten. Esther, iye mwẹ Esther na rẹn Mr. Jerry. Good. Ọmọ mẹ bo na rẹn David. Pa David. Yeah. You understand the learning? Okay, iran na do gha ko Owe, ni de ko na Owe. Ko wa. Okay, okay. Wala wa gui wa mute wala, Mommy Esther. Okay, imẹ na vbe ẹtin vbe bẹghe co-wife nẹ nọ. Mommy Esther, because in my matter ya swear, I must be honest. Mommy Esther Ije, lady na ọ wẹ wẹ nọ. Ma understand me, mẹ ma na ọ wẹ wẹ nọ. Mẹ feel wetin wẹ mu the matter. You understand? Asọ ọ wẹ wẹ nọ. Ah, vbene ọ gele khẹke, ọ ma suppose ne u guan yọ, ọkhọn te ọ kpa sẹ owa ọdọ nia o, ọ ye rre evba o. Mummy, mẹ bẹgẹ ẹre, mẹ bẹgẹ ẹre. Because mẹ ma rẹn wẹ, mummy, gu mwẹ zẹgiẹ tama wẹ, mẹ ma rẹn wẹ ọtian owa mwẹ ma mu amẹ rẹ kuọ ẹre. Mẹ na bẹgẹ ẹre, wẹ ne ọ la ọ ne ọ rẹn wẹ ne ima ta ẹmwẹ na vbe uwu owa. The video te rrọọ, rhunmwuda ne imẹ na blogger ni, especially rre phone mwẹ. Wẹ ne ọ ma vbe bo kpẹre, yọ wẹ ne imẹ wẹ, yọ tama imẹ wẹ ne I record ẹre. So, mẹ ma wẹ ne ọ la wowo, mẹ ma wẹ ọ gha ta ima ẹn. Iye vbe Jessica, wẹ ma emwi ne ọ sunu na. Vbe ẹzọ na ghi sunu, ọmọ mẹ ebo na khama police wẹ, Mister David rhurhu amẹ rẹ kuẹ rẹn. Erriọ Esther, Ivbi mwẹ Esther ya rhulẹ la, ọ na suẹn ivbi ọmọ mwẹ ebo ne iran ta ẹvbo owa, iran ta ẹvbo owa. Ẹghẹ ne ivbi mwẹ Esther ya rẹn wẹ, oghe ọmọ mwẹ ebo te ọ ma rhurhu amẹ rẹ kuọ, evba ni ovbi ẹre na fi eche. Uzavbe ọna. But Epa, wẹ ya rẹn wẹ ọ ma gele ya. Mummy, la wẹ wẹ mute nẹ, pa Atiti ya, gi ma gbọdọ na tẹ ma ta. Ovbi Ẹdo ma ya khin. You understand? Mummy Esther, ovbi Ẹdo ma ya khin. This woman is Mama, e part mẹ na irẹn wo ghọ ta, mama. Idene, you understand a point ne uwẹ vbe, ne ọ vbe pick wẹ angry. But let's go to the, because vbene imẹ ye vbe ọmwa ọdọ, vbe ẹgbẹ, ne avbe ikhuo ni ru imẹ na ye vbe ọmwa ọdọ. You understand? For instance, iran na mwẹ sure, ọ ma kan mwẹ. Any other person that's supposed to be in that position is my husband, not me. I will not say anything about that issue. You understand? La wo wo, Mama Esther. Odamihọ. Vbene Mummy Jesse, vbene matter ni sunu ni, yẹn na do mu imẹ ye uwẹ, ọ na to ghe yọ ọmọ wẹn, emwi ne ima ọkpa rẹn eva, ọ na ta le ya. Okay, idene wa ni wẹ ka bring him out. Ya, ekenu ta ya, ide o, ya la wa ni ba, pa se wa wa a minute mẹnẹ. Ekenu ta na ba, ima settle egbe la oje vbe rre. You understand? Pa ti, wẹ ovbi Ẹdo ma ya khin. Mummy Esther, ovbi Ẹdo ma ya khin. You are a co-presenter like me, you understand? So, vbene wa ya wẹ emwi, zẹvbe ovbi Ẹdo ni ma khin. Okhuo ni na gha mwa zẹ, eh? Ọ ti lu ẹre against oghian wẹ, uwẹ. You understand? A matter ni women right ni wa ya guan yọ. The fact is that. You understand? Okay, mama. So, idene, right. Okay, mummy, wẹ ta, eh? Okay, mudane, mummy, wẹ the point of wẹ la wo, mummy. Mẹ, women right ni wa ya guan yọ. You understand? Idene, mẹ de, wẹ worry. Wẹ nọ si uwẹ do ọmwa ọdọ vba, yẹn na vbe do ọmwa ọdọ vbe evba ni. U get the point mwẹ na? So, Ẹdo ya kpitan, ọ wẹ. Iran flag video, when I place our shop. Press and like your thing. Wa place our shop, wa pian wa la. Wa ti press love and like, ke kwa, wa vbe give. Wa i do a uma. Wa ti wa sẹ the power tap, then wa ghi je. Wa gie ọmwa guan. Ọmọ ẹgbẹ́ tí wọ́n gbọ́ rẹ ni mi, àbọ̀ kà mẹ́ka wẹ̀, ìtì correct wẹ̀ nẹ wẹ̀. Gie ọmwa guan, Mister Correct, gie ọmwa guan. Wọ́n ìmárè nu ẹ̀kọ́, la fẹ́ sọ fún ẹ̀kọ́. Àbẹ̀ wẹ̀ mẹ́ yọ̀ dà. Ẹdo ya kpitan, epa Atiti. Iye ji ye do ọhọn na, a o na make sure wẹ a peace rọ. Ẹ o wẹ a wẹ wa gbẹ. Wẹ wi yọ̀ dà fo wẹ nu sẹ́mi a. Hello. Hello. Wa ni ta, wa la wa meet na, fira, fira, me. Ọ i wa rhie 4 days a dee, social party ti vbe do save mẹ, vbe ọ ghi mẹ vbe dọ, mẹ ke wa vbe rre, mẹ ma ye finish ẹre vbe na ye guan na. Mummy Esther, emwa ya ni rre emwa, all those people wey dey here, I believe all of una na Benin, I no know if una no be Benin, make I speak Pidgin English. Mama, ya kue ne u guan nẹ, Mummy Jesse, wa guan nẹ. Okay, Mummy Esther, Ẹdo ya kpitan, ọ wẹ, mọ vbe to vbene u mu ọghọ wẹ mwẹ, ọ wẹ uhunmwu ima vbe, uhunmwu imẹ vbe ọghọ wẹ wẹ ọkpa. Uwẹ rhie evba wẹ na yan ọmwa ọdọ, okhuo ni na guan kan na vbe ye evba na yan ọmwa ọdọ. You understand? So, in any error, no really make it, tiọn dọ even right, ne a khian discipline ẹre. A i tiọn dọ ẹre na, ọmwa vbe ne ọ da fu wẹ ye. Do wẹ ne dobọ have anything wẹ ta, not publicly. Wẹ te ta, wẹ te iran ye rre yọ ototọ, wa vbe ghe ototọ, ototọ ni khin, but physical, publicly, ọ ma gba. I'm so sorry to use this language. Mẹ ma gui, mẹ ma gui je nọ. Mama wa vbe guan, ne ọ vbe gu mwẹ vbe guan, ọ vbe rhie ẹghẹ mẹ vbe ya te unu nẹ. Wa mute iran ni kẹ na, wa mute iran. A mistake of time, ma vbe gie na. Ẹgba na wa fo, wa mute, wa mute, wa gi iye Jesse guan. Wa gi iye Jesse guan. Ikuẹrriẹ wa mute, ẹgba na wa fo. Maybe wẹ Mummy Esther, ọ ma rẹn eke nọ na vbe ovbi ẹre na vbe mẹ, ẹgba ni ma ya fo, ni ma ya ye, you understand? So, mẹ si vbe a mwẹ egbe mistake na vbe khuẹ. E Mummy Esther vbe mwẹ right, he will come to my show, ọ do tama wẹ Jesse, emwi na na ọ ma gba, I wa vbe take ẹre, ọ ma tie ẹbọ mẹ. Ọ ma ta gberra gbe iye, nothing, nothing, I wẹ okay, I wẹ ma rẹn vbene mẹ vbe ya reason ẹre nọ. Do you understand? But Mummy Esther, I am telling you, pump and clear, women right ne ọ ya dey against this woman. No. So, do wa wẹ na, there's the challenges. Yeah, ya wa rhie ẹghẹ do, ọ vbe miẹn ọkpa do ta ba, vbene mẹ hia go back, owẹ okhuo na do a mu oghe ba wẹ. Fine. So, do wa wẹ na have another issue. Ọ rhovbiẹ wẹ, ọ mu oghe ba wẹ, that is, apart from this very issue that is on the ground. Women right ne ọ ya deal with it straight direct to that issue. Emwi ne ọ concern ọdọ ẹre. You understand? Direct to that issue ne ọ ya mu oghe ba wẹ ni. You want to know emwi ne ọ kan wẹ kan rẹn ne ọ ya ba wẹ oghe. As far as that matter is not direct to his husband. You understand? Anybody khẹke ne ọ guan kan mwẹ okhuo nẹ is your husband. Vbene imẹ ye na, egbe ne imẹ na rọnmwẹ ọdọ, okpogha ẹre nọ. Okpogha nọkhua mẹ na rọnmwẹ ọdọ. Eh? I think, let me just throw a little bit of it. One part, because okpogha nọkhua, different family, you know. So there's one of them, ọkpa na call me. Jessica. Na, sir. Ọmwa Azabọ gu wẹ guan 1 minute. Okay. Ẹguan na Azabọ guan. Hello? Yes, hello. Good day, good afternoon, ma. Oh, my sister, imẹ wẹ kẹ, uwa bu ẹko wa rhiẹnrhiẹn nẹ. Ọmọ ne ọ wa wẹ wa wa ọnrẹn, God will bless you. Wẹ wi ma ya fẹfẹ, ma ya vbe ma re. Ọsẹ vberriọ kọ, bye bye. Jesse guan. Ni vbe do nọ, ni Jesse guan. So, no, I'm really, somebody's asking, "Madam, what do you know about tradition?" I'm a traditional woman. I am not a baby. I am not a baby. You understand? My father and my mother, my both parents, they come from Benin. You understand? I know what they call traditional. When I say okpogha, when Mummy Esther, Mummy Ukinebo ye na, iran na ọmọ do na rre okpogha otọ ẹgho dọkpa. Eh? Iran na ọmọ do na rre otọ ẹgho dọkpa. A mu Jerry la emwa na, wa la ọgia settle emwi ne a mu Jerry la emwa na. Okpia iran na rre owọdọ, iran na rre owọdọ, iran na rre otọ ẹgho dọkpa. Ghẹ tẹ ẹmwẹ ni, ghẹ tẹ ẹmwẹ ni, wa ghẹ ro ovbi ọdafẹn, wa ghẹ ro ovbi ọdafẹn. Wẹ I ka tẹ ẹmwẹ na ban. Ena wẹ ru ọkpa ẹrọ na, nọ do vba gha gberra, nọ do a nọ wẹ vbe ọsẹ ke wa ghẹ tẹ ẹbọ ne Jerry, wa ya tie nẹ vbe ọ ghẹ ro ovbi Jerry ma, wa ghẹ ro ovbi. Ọmwa ẹrhovbiẹ, ẹrhovbiẹ, ẹrhovbiẹ Jerry ma la wo. No, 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 don't do that. Don't do that, please. Please, abeg. Abeg, make una no insult Epa Jerry. Why? No, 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 I won't stand for that. Ó ní guan emwa na, ó ní guan. Muẹtore, matter na. Wa dọmọ. Ọ tama wẹ a ti Ọni mute, mute egbe wẹ, gie mama guan, gie mama Jesse guan. Ya wa guan, ya guan, wa dọmọ. Egbe wẹ nenu gu mwẹ guan. Muẹtore Atiti. Wẹ ne pa, wẹ ne mama Jesse guan. Wẹ mute egbe wẹ nẹ, mute egbe wẹ. Wẹ Muẹtore nọ ya tẹ. Ọwọ kpia na yi, Atiti mọ ta, ẹ ti mẹ bu ọmwa nọ ta. Madam, ọdafẹn wẹ, wa wa wegbe te vbe ọvbo. Mọ ta ya, vbe ọ wu irẹn yi. Many, many is okay, la wo wo daddy. Uwẹ zua, uwẹ ta mẹ mẹ. Wa mu je Epa Jerry khian guan, wa gie guan, ọ ta lọ na yan odukhunmwu. Epa Jerry, Daddy Jerry la wo wo. Daddy Jerry la, hold on, la wo wo. Ma rẹn ghe ọvbokhan wẹ, ma ọvbokhan wẹ ma ta na la, because ma rẹn the matter ya sunu, this is just the first time wa ya end the issue. I thought maybe we issue na vbe dekun odẹ nu. So, for that woman, ekene rhie ba na, for that woman to come, ọ na do a drag wẹ, do a ba wẹ oghe, my dear, lovely, beautiful sister. Uwa vbe mwẹ right, uwa vbe drag ẹre. But in one condition, ẹ i matter nọ concern irẹn vbe ọdọ, ekene uwa eva na gba koko mwẹ ọdọ. You understand? La wo wo mummy, la o. And on my need, you are my sister. You understand? I must tell you, I must tell you the truth. Okhuo na gha mwa zẹ, ọ na gha mwa so, he can use it for your enemy. Ẹ uwẹ vbe tie Osanobua, ẹ gba. Do you understand? Ẹ ma tama nọ ma ta. Anybody on a voice nọ ya speak out for that family is your husband. Deghẹ u na do bu a mu wẹ, wẹ a pump tire ni vbe odi ye ke ọdafẹn wẹ. Ẹ na miẹn ehe va ẹhọn. Ẹ voice wẹ vbọ. Do you understand? So they are waving wala wo wo. Mummy Esther. Ni mẹ guan. Mẹ a nọ wọ tọkpa, wa gu mu efe kaka. Wa mi ti yan ni kẹ na, Mummy Jesse ni mẹ guan. Pa Jerry a guan, Pa Jerry a guan, wa mu. A nọ wọ ta, Atiti o, wa gu mu efe kaka ti rhie platform na, ne iran do a guan ne iran vbe platform. Kẹlẹ rhie account, ọ ma ke nọ gbe ima guan vbe ma na. Pa Jerry guan, Pa Jerry guan. Vian tore, vian tore Atiti, viẹ fake account tore. Gbẹgi Pa Jerry guan. Mu iran fua ma na rre. Because ọmwa ne miẹn picture of account, ọ do a gu, ọ do a gu, ọ ma tradition ghẹ do, ọ do a guan ni ya, I like ẹre. Gie Pa Jerry guan, gie Pa Jerry guan, Pa Jerry gu ma guan. Eni wa dọmọ. Wa bo khian. Mr. Atiti, wẹ sẹ uwẹ de wẹ ọta. Isẹ. Because emwi hia ne wa ta si mẹ wa ghi ya, wẹ ne ọ sẹ iran o na diguẹ na bẹghe ẹmwata ne ọ rrọọ. Emwi ne ọ gba ne ọ wo okhuo na mu okpia rrie eghan. Ọ ya tama ẹre wa ma mẹrẹ ku iyẹn. De ne okpia, a na miẹn vbe okiekie ne okpia na do khọn mu obọ yan ke ẹga. De ne okpia ni ya dọn ẹn ne ọ do ya ru eni ẹ, wa vbe nọ, wa vbe ta ẹmwata yọ na ivbi Ẹdo. Wa ya wa guan, guan, guan. Ẹsa ma, ẹsa ma. De ọ wa vbe rre uguagbe, okhuo ni nọ ho aba nọ do guan aba nọ, do a gu mwẹ guan, gu mẹ guan guan. Iye okpia ni ẹ ma rre ye uwa, mẹ ma sẹ ọre na. I vbe ya ghe platform ẹnẹ ba, mẹ ma sẹ okpia ni ẹ rrie ye owa. My brother, emwi ne ọ khẹke na ta nọ. Iran wa ta wẹ, okhuo ọkpa khuọ ọtẹn mwẹ ye owa rre, Africa shop gha ye, wẹ ya gha, wẹ ikpia to sẹ vbe ẹvbo ebo ni ma ghi na. I ma rhie egbe mwẹ, ikpia wa to ghe, iran to ghe sẹ khuo. Wẹ iran wa dọgọ kpẹ, iran ta le tata toto. Ẹyan ọ, ẹ na tie ọtẹn mwẹ, ọtẹn mwẹ na do gbe obọ kota, ọtẹn mwẹ ma tie mwẹ dẹ ne ọ ya ma rre ọmọ mẹ ebo, ibuo kẹ ma rre ọmọ ebo, I ma vbe rẹn, I ma vbe gu iyọ, my brother. Because dadọghọ iran wẹ, iran wẹ dadọghọ wọ ghẹ. You understand me? I ma gu iyọ, I ma jealousy ọmọ mwẹ ebo dẹ, I ma, ikhuo ni, imẹ ke rẹn sẹ, ikhuo ni mẹ mu ma sẹ ọmọ mwẹ ebo. Do na na viọ iran ladian, ne ọ bẹghe wẹ iran ma sẹ yẹn. Okay, ọnii na gberra vba, okay, emwi na na sunu, I na tie wẹ ọvbokhan mwẹ o, wẹ sẹ o, na wa khọ ọtẹn mwẹ ye owa rre o, erriọ ya sua rhovbiẹ mwẹ. Based on wẹ ikhuo so, wẹ avbe ọvbokhan ima na wa, ima na gbe iran gba ma wẹ, wẹ press gbe, you are so, you are not romantic, you are not nene emwi. Ọvbokhan mwẹ ya gbe mu phone, ọ na ye, ọ na de ye TV wegbe ya tie. I ghi ghe asọn ni, I miẹn do, do miẹn wẹ ẹmwẹ ne ọ ma kan mwẹ vbe do sẹ ẹzọ ne ima ọvbokhan mwẹ na ko kpa sẹ ẹvbo owa, I na rrie palọ. Ẹyan ọvbokhan iran wẹ na ya guan, iran zẹ guan guan guan, erriọ ọ to, erriọ ọtẹn mwẹ nẹnẹ ye owa, erriọ ọ yọ ye owa, erriọ ọ ma wọ na, erriọ ọ na yu rhie atẹn mwẹ ua. I na gele da mwẹ, my brother, wẹ, ah, ọkhan na gha khama ẹrriọ, wẹ gia mu emwi a die owa. Irẹn wẹ emwi ne uwa ta na, ẹmwata nọ, u khin mẹ vbe a style deba ẹre. Ọ gha khama ọkhan, wẹ yin iran ya David ya, udiẹn iran, wa wẹ rẹn khia. Avbe iran ne ọ ma ma na, ne ọ fẹ vbe ẹvbo ebo na, ya take age, ya guan ne iran. Erriọ Jerry ma je. Vbene uwa je na, wa mwẹ gbe okpia vbene imẹ ye owa, wa khian gbe oghọghọ, wa gbe orhue. Ogun gbelu uwa rhie ta wẹ Jerry ọ ma gua. Ẹtiẹbọ, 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 ẹtiẹbọ. Wẹ ne iran ye uwa na platform wẹ, because I wi iran ya fẹ ni rre evba ni, ne ọ ta wẹ ọ ma gua. Because sorry, e 12 years ye je ke winna vbe Germany ni je na. I la ẹvbo ebo for long, I ma gbe okhuo short dẹ. Okhuo ọkpa ti do ladian wẹ rhie do otọ, rhie do owa, wa ni bọ yọn yan, ọ imọto ni dẹ, I sẹ usẹ ye ma gọ mwẹ. Okhuo na vbe mu okpia ne ọ muẹn la owa rhie ighe evbare nọ wẹ emwi hia ne ima vbe sẹ evba, ọmọ mẹ ebo na vbe yu ẹn kama mwẹ wẹ, iran te la do mortgage nẹ o, ne ima gu iran kpẹ vbe David o, a ma te miẹn ne ọ mu o, iran te la do mortgage nẹ o. Wẹ ne ima gu iran kpẹ na wẹ emwi hia ma, Osa wẹ sẹ wẹ emwi hia ma. A lu unu ọbala na la vbe ẹdin, unu ẹdin ne ọ lele ma sẹ owa, a ka. I ma gbọvọ ẹvbo ogie, I ma gbọvọ ẹvbo ota. I ma sẹ eke ne ọ ye dẹ, because mẹ vbe ma ye, te I vbe take off Esther, Esther tobọ ẹre okhuo ne ọ vbe ye obọ khuan nọ. Then mẹ khian gbọvọ uwẹ, but wẹ ne ọ tọ te mẹ gbọvọ iye orhu avbe ọdọ fọ wẹ kpa. Ugbẹ, unu uwẹ na ya rhie rrọọ gu wẹ vbe platform ẹwaẹn, ne ọ ya ta wẹ ọtẹn mwẹ ye owa, unu uwẹ rhie evbare ne ọtẹn mwẹ, okpia ne ọ do owa ne ọ te imẹ ya wẹ, ne ọ te imẹ ya wẹ, ọ re do tua. Ne ọ ya wẹ, but ọ ke wẹ, Osanobua agbọn ma nẹ. Bóyá wa gha emwa ni ladian social media, iran unu, iran unu, iran wa Nigeria na gba na ma. Wẹ, ọdafẹn uwẹ ma sẹ mẹ a? Ọnii sẹ baba, ọnii sẹ baba. Wẹ nọ da vbe uwẹ, Don Prince ọ wa owa. Wẹ nọ da vbe uwẹ owa. Ẹ wẹ bu ẹzọ na, ẹ wẹ bu ẹzọ na. Don Prince ne ovbi Ẹdo, ne ọ wa, ne ọ wa ya misbehave. I na vbe a je platform, I na vbe do tama ẹre ne irẹn sẹ. My brother, ne irẹn sẹ o. I na tama my brother, ne irẹn sẹ o. Ghe, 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 ghe o. A i wa gu ẹzọ fẹnẹ, Prince na wa fi ẹzọ werriẹ, ọ na wa mu ada ghe obọ ọkpa, ọ na wa fa tie ẹbọ ne ima vbe ọvbokhan mwẹ. I wa vbe owiẹ, I wa vbe ota. Idiọn vbe owiẹ, idiọn vbe ota, vbe ẹvbo ebo idiọn, vbe iran na ya gbe idiọn. Ọ na wa tie ẹbọ mẹ. Ọ na ya mu picture ọtẹn okhan mwẹ, ne irẹn ona do miẹn ọvbokhan imẹ do a regret, okay. Ọvbokhan imẹ gha rẹn ọmọ mẹ bu. Imẹ gha mu o, but I no ghẹ wẹ. Ya vbe do guan ban na, irẹn wẹ ya na rhie ivbi Ẹdo, iwan rhie iran ta wẹ ima rhie ivbi Ẹdo, ma vbe respect. I na kọkpa, iran na talọ, iran na settle ẹre. Could you imagine, ọmọ mẹ na ladian na tama etiọnrẹn, iran na gbe RIP ye mwẹ, iran na mu picture ladian, rhie akọn mwẹ de fua o. Mẹ ma ma, avbe ọtẹn ọmọ mẹ bu ya, mẹ ma ma sẹ ya. Gi ma kọ ma fuli die, ne iran ya ma sẹ, vbene iran ladian, ne iran ru Ẹdo, emwi ya na ru ẹvbo, ne iran ladian. Wa su uwu. I ma ma sẹ owa. Evba bu ọla wẹ gbe vbe David, wẹ ma tama tie ọmọ mẹ bu a. Mẹ ma sẹ owa. Wa su uwu. Mẹ gbe sẹ ko. Wa wẹ ọmọ mẹ bu nọ ma. Mẹ gbe sẹ ko, wa sẹ owa. Ikpẹsẹ ma biẹ mẹ vbe ẹvbo. David rre wa. Iye vbe Jessica dẹgbe ye dogun.